löggjöf sem setur lagalega ramma utan alla aðra löggjöf sem samþykkt og túlkun hennar. Því mikilvægt að vanda til verka að öllum sé hleypt að borðinu við mótur og útfærslu þess sem sannarlega þjóðarvilji, þjóðarsálu. Það mín tilfinning að vilji til þess að kláðans raunin hafi aldrei verið skýrari, þau ekki vögg sem mótmæla því breytingar þurfa að gera nú aðeins neitt það verði. Svo umræðan heldur áfram og það meðal annars tilefni þessa málþings sem við efnum til í dag. Að þessu tilefni hefur boðað til Katrín Ásdóttur, mannréttindalögfræðing og formanni stjórnmálafélagsins. Já, það er ég les því beittu. Já, og formann stjórnmálafélagsins og Jóni Ólafur prófessor við Hafnarfjörð. Já. Ég er rosa fljótur. Þetta var þess að segja. Ég ákveði eftir Já, það er lítið. Einn, tveir, einn.
Velkomin á málþing Pírata stjórnarskrá Íslands. Ég heiti Ardís og ritari stefnu og málefnanefndar Pírata. Líkt og undanfarin ár umræðan efni og útfærslu nýrra stjórnarskrár lífleg í samfélaginu þessar myndir. Sá langi tími sem liðin frá því að drög að nýrri stjórnarskrá litu dagsins ljós eðlilega í huga margra og ásættanleg bið eftir sjálfsögðum breytingum sem segja má að hafi verið í undirbúningi allt frá stofnun lýðveldisins enda var núverandi stjórnarskrá hugsuð til bráðabirgða. Sá langi tími sem liðin frá stjórnlagaþinginu árið 2010 hins vegar felur einnig í sér tækifæri. Nú styttist í það að áratugur verði liðinn frá því að formleg vinna hófst við gerð nýrra stjórnarskrár Íslands sem kosið var í þjóðaratkvæðagreiðslu þann 20. október 2012. Stjórnarskrá Finnlands gekk í gildi þann 1. mars 2000. 10 árum áður hafði Finnar ákveðið að setja sér nýja stjórnarskrá og skyldi vinnan við hana taka 10 ár og hún tók 10 ár og gekk stjórnarskrá þeirra í gildi 10 árum síðar. Örlítill útúrdúr til þess að nefna það hversu langa tíma þessi vinna getur oft tekið. Það sem ég vil segja með þessu það að þessi langi tími sem hefur liðið, hann getur falið í þessi tækifæri, eins og ég sagði. Eftir hrun ríkti í samfélaginu mikið vantraust til sérfræðinga, lögfræðinga, stjórnmálamanna, hagfræðinga og meira og minna allra fræðinga sem hlustað hafði verið á í aðdraganda hrunsins í uppganginum þá. Og þetta vantraust var skiljanlegt að mörgu leyti í ljósi þess áfall sem hafði dunið yfir þjóðina í hruninu. Óheppilega afleiðing þessa vantrausts var hins vegar sú að í umræðum stjórnarskrána meðal annars voru orð og athugasemdir sérfræðinga getna útilokuð. Þetta hins vegar að breytast og hefur verið að breytast á síðustu árum sem betur fer, enda nokkuð tími liðinn núna frá því mikla áfalli sem efnahagshrunið var fyrir þjóðina. Mikið vatn hefur runnið til sjávar og má segja jafnvel að heil ný kynslóð sé komin inn í pólitísku umræðu sem var bara á barnsaldri þegar hrunið varð. En örstutt langar mig að nefna bara hvað stjórnarskrá. Vegna þess að í almennri umræðu gjarnan talað stjórnarskrána sem stefnuyfirlýsingu, eins konar skjalfestingu á okkar gildum sem þjóðar og má sannarlega segja að það sé mikilvægt hlutverk stjórnarskrár. En stjórnarskráin ekki bara stefnuyfirlýsing. Stjórnarskráin okkar grundvöllur íslenskrar stjórnskipunar, grundvallar löggjöf sem setur lagalegan ramma utan alla aðra löggjöf sem samþykkt og túlkun hennar. Því mikilvægt að vanda sig til verka og öllum sé hleypt að borðinu við mótun og útfærslu þess sem sannarlega þjóðarviljinn, þjóðarsálin. Það mín tilfinning að viljinn til þess að klára þessa vinnu hafi aldrei verið skýrari. Þau ekki mörg sem að mótmæla því að breytingar þurfi að gera. Nú aðeins deilt hvernig. Svo umræðan heldur áfram og það meðal annars tilefni málþingsins sem við efnum til í dag. Af þessu tilefni höfum við boðið til okkar Katrínu Oddsdóttur, mannréttindalögfræðingi og formanni stjórnarskrárfélagsins og Jóni Ólafssyni, prófessor við Háskóla Íslands. Þau ætla bæði að kynna fyrir okkur sínar hugmyndir breytingar á stjórnarskrá og ég ætla að ákveða núna með því að kasta upp peningi hvort að talar á undan. Og ég búin að æfa mig mjög mikið með peninginn en sjáum hvernig þetta mjög ganga. Og Jón hefur valið fiskana, aldrei skjaldarmerkið? Valdi skjaldarmerkið. Jú, ég held það. Skjaldarmerkið og Katrín fiskana. Allir sáttir? Þá kostum við upp. Æfingarnar skiluðu sér. Æfingarnar skiluðu sér. Og það eru fiskarnir. Það Katrín sem byrjar. Gjörðu svo vel. Takk fyrir og takk fyrir kæru Píratar að blása til þessa málþings. Það náttúrulega frábært í miðju þrautleiðilegu kófi að geta aðeins tekið hugan á eitthvað annað eins og til dæmis stjórnarskrána, ekki það að hugur minn hvarflar nú mjög oft frá henni svo sem, en sjáu þið núna glærurnar í streyminu. Ja. Hér eru margir tæknisinnaðir einstaklingar sem fylgjast með því að þetta sé allt eins og það á að vera og ég bara vona að svo sé. Ok. Þarna sjáu þið dæmi nokkuð konar svona skyndiákvörðun, vegna þess að ég ákvað bara svona 5 mínútum áður en ég kom á þennan fund að tala frekar fullveldi af því að við erum nýbúin að eiga fullveldisdag heldur en svona hinn hefðbundna fyrirlestur sem ég hefði getað haft. Og þetta byggir semst á fyrirlestur sem þið sjáuð frá 2018 sem ég flutti fyrir fólk á Listasafni Íslands, vegna þess að ég held
að við séum á þeim stað í þessari stóru og merkilegu umræðu sem stjórnarskrármálið óneitanlega að við þurfum að vera sífellt að tengja okkur niður í þessi grundvallar hugtök öll sem við erum að kljást við. Það eru bara nokkur ár síðan við fórum að tala aftur og aftur orðið svo stjórnarskrárgjafinn. Og orðið svo fullveldi náttúrulega að drepa fólk og leiðendum. Það heyrir þetta orð og bara langar til þess að flýja, en ég bið ykkur að fara ekki af netinu, þið sem eru að fylgjast með, heldur vera kyrr, þannig að ég held við þurfum að ræða þessi stóru og merkilegu hugtök til þess að geta náð einhverjum tökum á þessu samtali. Þannig að svona var yfirlitið á þessum fyrirlestri þegar maður fyrst var fluttur árið 2018. Fyrst komu þetta skilgreiningar og önnur leiðindi að því ég er lögfræðingur. Svo koma staðreyndir og staðalímyndir, skemmtilegheit og samlíkingar, þversagnir og þvermóðska, tilfinningar og rökhyggja og lokum niðurstöður og uppörfun. Þannig að þetta endar vonandi vel. Byrjum á skilgreiningum og leiðendum. Ok, stjórnarskrá. Hvað er það? Fyrsta lagi er það ritað skjal, það sem safnað saman helstu grundvallarreglum stjórnskipulag ríkisins. Og þetta eru grundvallarlögin, það er mikilvægast. Þetta er í raun og veru eins og að setja spila spil, þá eru stjórnarskráin trompið í spilinu. Hún getur trompað önnur lög. Og við höfum tilvísanir allt frá bara örófi alda þegar það byrja að vera að rita stjórnarskrár, sem er þó ekkert svo sérstaklega gömul hefð mannabanns, eins og Thomas Paine, stjórnspekingur, sem segir stjórnarskrár hvílir ekki á ákvörðun þeirra sem fara með ríkisvald, heldur á ákvörðun þjóðarinnar, sem er grundvöllur ríkisvaldsins. Og ríkisvald án stjórnarskrár er vald án réttlætingar. Þá þurfum við að fara að tala þetta stóra hugtak sem við erum mörg að reyna að berja svolítið inn í samfélagsvitundina þessi árin, af því að þetta skiptir svo ótrúlega miklu máli. Orðið stjórnarskrárgjafinn. Þarna sjáum þið sem eru að fylgjast með tilvísun í Björgu Thorarensen sem var nýlega valin sem hæstaréttardómari en starfaði áður sem prófessor í stjórnskipunarrétti við lagadeild Háskóla Íslands. Björg í raun og veru í þessari tilvísun að tala það að það er þjóðin sjálf sem er stjórnarskrárgjafinn. Og þetta skiptir svo ótrúlegu máli vegna þess að við erum svo vön að afhenda valdhöfunum okkar bara svona svolítið valdið og treysta þeim, eða treysta þeim ekki, í hálfgerðri blindni til þess að leysa okkar mál. En það er ákveðin í raun og veru grundvallarforsenda fyrir öllu lýðræðinu sem er sú að allt valdið sprettir frá þjóðinni. Og til þess að það sé hægt að tryggja það, að þetta vald sé í raun og veru virkjanlegt, þá verður að vera hægt að tryggja það að þjóðin ráði tilteknum málum sjálf. Eins og Björg nefnir, til dæmis, þegar spurt er eitthvað í þjóðaratkvæðagreiðslu. Í gildandi stjórnarskrá, og þar er nú hnífurinn staddur í kúnni heldur betur, þar segir að það sé ekki hægt að breyta stjórnarskráni nema með því að Alþingi samþykki það og rjúfi þá þegar þing og næsta þing samþykki það líka. Þannig að það eru venjulegar þingkosningar á milli. En við vitum öll að venjulegar þingkosningar snúast ekki stjórnarskrármál eða sjaldnast. Þannig að það er erfitt að einangra þennan vilja, þjóðarviljan sem stjórnarskrárgjafa í því kerfi sem við höfum í dag. Þá víkjum við að fullveldinu og ég mun að sjálfsögðu spóla hratt yfir sumt af þess að ég ætla ekki að drepa alla leiðendum, en fullvelda ríki er mannlegt samfélag sem hefur varanleg yfirráð yfir tilteknu landsvæði. Já, Ísland er eyja, við vitum, við erum þessa lögsögu og við megum fiskinn þar og svoleiðis. Við búum við lögbundið skipulag og lútum stjórn sem sækir vald sitt til samfélagsins sjálfs en eigi til annarra ríkja. Enda fari svo stjórn með æðsta vald í landinu óháð valdhöfum annarra ríkja og svo framvegis. Þarna er nú bara verið að tala svokallaða ytri vídd fullveldisins, það er að segja Ísland getur keppt á Ólympíuleikunum, Ísland getur gert samninga við aðrar þjóðir, Ísland er fullvelda ríki. Þetta er ekki deilt. En það eru tvær víddir í fullveldishugtakinu, annars vegar þessi ytri vídd sem við erum öll sammála að við höfum, það er að segja Ísland sé ákvarðanabær aðili í þjóðarétti og getur gert það sem það vill varðandi önnur ríki, skrifað undir alls konar mannréttindasáttmála og svo framvegis. En svo er það ekki síður mikilvægt hinn innri vídd sem snýr að lagasetningu og lögmæti ríkisvaldsins innanlands. Og ef við skoðum þetta aðeins nánar, þá getum við skoðað bara hvernig fullveldishugtakið hefur þróast í tímanna rás. Fyrst var þetta bara hjá Guði og kóngurinn tók frá Guði valdið sitt. Síðan eftir brölt og alls konar vesen í sögunni, þá endaði þetta hjá einhverju í elítu sem fekk að stjórna. En á endanum þá hjá þjóðunum og þannig var lýðræðið til. Og upprunaleg meining er að sá sem má setja lög fyrir þegnana og getur látið þá fara eftir þeim, hann var fullvaldurinn og þú veist hvaða trú og allt þetta bara var honum í raun og veru bara hann gat ráðið.
Svo hefur þetta breyst og nú erum við með lýðræði og það eru til alls konar skilgreiningar á lýðræði en þær ganga flestar út á það að það sé einhvers konar lýðræðiskerfi og að valdið eigi uppsprettu sína frá þjóðinni. Og hún geti með einhverjum hætti ráðið yfir og tryggt áhrif sín á tiltekin mál þegar hún kýs að beita sér. Og aftur ég hérna með tilvísun frá Björgu Thorarensen sem segir lýðræði hvílir því í grunninn á forsendunni fullveldi þjóðar. Þetta þetta innra fullveldi. Það skiptir gríðarlegu máli. Og ef við skoðum nú aðeins næsta kafla, staðreyndir og staðalmyndir, þá sjáum við þetta mynd frá þjóðfundinum 2010. Þarna voru samankomnir 950 einstaklingar valdir á handahófi til að eiga samtali í 1 dag hvaða gildi skyldu grundvalla stjórnarskrá Íslands. Þetta eftir hrun, Ísland á krossgötum og þjóðin að reyna að krafsa sig fram úr öllum þeim vandamálum sem hafa komið í ljós í kjölfar hrunsins. Og þetta var ein af þeim leiðum, þetta eins konar sátta- og friðarferli líka, þetta stjórnarskrárferli. Ef við tölum bara íslenska stjórnarskrárferli á 15 sekúndum, að því nú ég farin að hafa ágjörð þessari nýju kynslóð sem Arndís nefndi, þó hún sé vissulega vatn til lífsins, að það situr fullt af fólki sem veitir hreinlega ekki hvað máli snýst, þá það bara svona, það var hrun, það var þjóðfundur, það var stjórnarskrárnefnd, það var stjórnlagaþing, það var stjórnlagaráð síðan og aðferðafræðin þar var mjög sérstök, Alþingi fékk málið til sín, blesti þjóðaratkvæðagreiðslu og ekkert hefur síðan gerst. En þessi þjóðaratkvæðagreiðsla mjög mikilvæg og merkileg því árið 2012 voru kjósendur spurðir eftirfarandi spurningar og það mikilvægt hvernig þessi spurningar orðuð. Vilt þú að tillögur stjórnlagaráðs verði lagðar til grundvallar frumvarpi að nýrri stjórnarskrá? Var spurt. Helmingur kjósenda mætti til atkvæðagreiðslunnar og af þeim sögðu 67% já. Já, ég vil að tillögur stjórnlagaráðs verði lagðar til grundvallar frumvarpi að nýrri stjórnarskrá. Þetta skiptir gríðarlegu máli, hvernig þessi spurningar orðuð. Við höfum samanburð frá öðrum löndum eins og Brexit og Katalóníu þar sem að sýnir glögglega hversu mikilvægar þjóðaratkvæðagreiðslur eru, hvort sem þær eru ráðgefandi eða ekki. Og það að ætla að hengja sig í það að þessi þjóðaratkvæðagreiðsla hafi verið ráðgefandi grefur að vissu leyti undan lýðræðinu að mínu mati. En hvað gerist svo? Frá þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012 hefur í raun ekkert breyst í stjórnarskrá landsins. Við höfum náð einu bráðabirgðaákvæði, það er unnið út. Alþingi hefur ekki náð neinni breytingu. Það eru tilraunir ýmissa nefnda eftir mjög marga lokaða fundi, en þær hafa ekki heppnast. Og nú starfar eins og nefnd í viðbót og nú á að leggja fram frumvörp til breytinga á stjórnarskrá og vissulega hefur verið viðhaft nýtt almenningssamráð sem ég vona Jón segi betur frá, þar sem samt bara verið að tala afmörkuð atriði í stjórnarskránni. Þannig að við erum ennþá föst. En viljinn þá horfinn? Ég held ekki. 20. október síðastliðinn þá voru Alþingi afhentar 43.423 staðfestar undirskriftir, fólk sem hreinlega krefst þess að Alþingi virði niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar og lögfesti nýju stjórnarskrána. Og við höfum séð að minnsta kosti 5 skoðanakannanir, jafnvel fleiri, sem sýna alltaf þessa sömu niðurstöðu. Meirihluti þjóðarinnar vill nýja stjórnarskrá. Nýjasta skoðanakönnunin frá Maskínu og var birt 28. október 2020. Og hér sjáum þið bara, græna línan þarna, hún sýnir okkur yfir 50 og eitthvað prósent, ég sé nú ekki alveg tölurnar, hversu margir vilja og spurningin mjög afmörkuð að nýja stjórnarskráin sem stjórnlagaráð lagði fram verði lögð til grundvallar nýrri stjórnarskrá Íslands. Grái kassinn sýnir þá sem eru í meðallagi og andvígir eru þarna 20%, guli kassinn. Þannig að síðan fyrir neðan, ég vona að þið sjáu þetta betur á ykkar skjáum, þar sjáu þið hvernig þetta brotið niður. Í raun sýndi þessi skoðanakönnun það að það aðeins einn hópur í samfélaginu sem andstæður, meira andstæður því að fá nýja stjórnarskrá heldur en hlynntur og það sá hópur sem með yfir 1,3 milljónir á mánuði í tekjur. Þessi hérna mynd líka áhugaverð, þetta frá skoðanakönnunum 2017, þar sem var brotið niður eftir kyni, aldri, búsetu og hvað fólk myndi kjósa og heimilistekjum. Þarna voru aðeins 2 hópar andstæðir því að fá nýja stjórnarskrá, annars vegar stjórnendur og æðstu embættismenn og hins vegar kjósendur Sjálfstæðisflokksins. Við sjáum líka að alltaf þegar þetta mælt, þá virðist vera örlítil aukning meðal fylgja ýmissa flokka milli mælinga. Nú til dæmis eru 20% þeirra sem kjósa Sjálfstæðisflokkin fylgjandi því að fá nýja stjórnarskrá. Það 1 af hverjum 5. En ég get ekki séð að þeir eigi sér málsvara. Þannig eru 41% af framsóknarkjósendum vilja fá nýja stjórnarskrá, en það erfitt að sjá að þeir eigi sér málsvara líka. En tölum aðeins það sem þeir sem eru andstæðingar þessa alls segja. Þeir segja meðal annars
Hrunið var ekki stjórnarskrána að kenna. Enda eru engin sérstök merki hrun viðbrögð í sjálfum textanum. Og þarna sjáum þið link þar sem hver sem getur farið og skoðað nýju stjórnarskrána og ég hveti þetta fólk til að kynna sér þetta mál eins vel og það getur. Vegna þess að við munum þurfa að tala um þetta þangað til við leysum þetta sem samfélag. Svo segir fólk líka, og auk þess þá hef ég ekki enn hitt á manneskju sem heldur því fram að hrunið hafi verið stjórnarskrána að kenna. Þetta finnst mér svokallega strámaður í umræðunni að vera sífellt að vísa til þess að einhver hafi einhvern tímann haldið þessu fram. En ég sem að sjálf hræðist í þessum heimi hef ekki minnskosti heyrt þessum rökum fleygt. Svo segir fólk, það óhepilegt að endurskoða grundvallarlög á umbrotatímum. En samt vitum við, meðal annars frá greiningum frá fræðimönnum eins og John Elster, að það einmitt tíminn. Umbrotatími tíminn sem stjórnarskrár eru oftast skrifaðar á. Vegna þess að þar myndast svokölluð stjórnarskrárstund þar sem fólk hefur tækifæri til þess að endurhugsa og pæla í þessum stóru málum eins og sjálfur samfélagssáttmálanum. Sumir segja, núgildandi stjórnarskrá bara fín, en við verðum að muna að hún var skrifuð á tímum konungsveldis upphaflega, þó henni hafi verið breytt 6 sinnum síðan, og á tímum sem konur og fátækir kallar voru með öllu valdalaus. Þetta átti alltaf að vera bráðaberaskjal eins og ágætis ritgerð Guðna TH sem heitir Tjaldall einna nætur sýnir. Og í dag erum við með þá stöðu að þessi stjórnarskrá sem við höfum einfaldlega tífandi tímasprengja að vissu leyti, því forsetakaflinn hennar með þeim hætti að hún býður upp á alveg opbóðslegan þjóðernispopulisma ef röng manneskja kemst til valda. Auk þess inniber hún svo alvarleg göt að nær allir stjórnskipunarréttarfræðingar á landinu eru sammála það núna í dag að hún þarfnist breytinga. Svo að lokum segja sumir nýja stjórnarskráin bara ekki nógu góð. En þetta hefur verið farið yfir heilstætt af erlendum sérfræðingum eins og Elster og Helen Landemore og þau komast að gagnstæðri niðurstöðu. Þá erum við komin í kaflann skemmtilegheit og samlíkingar. Þarna sjáum við mynd sem ég reyndi að gera þarna árið 2018, annars vegar af fólki og hins vegar af landi. Og hér var ég að gera samanburð á því, annars vegar, hvernig það fyrir manneskjur að vera lögráða og fyrir ríki að vera fullvalda. Því þetta í raun og veru frekar samanburðarhæft. Og ef við berum þetta saman, þá það þannig að í lögfræðinni, þá myndar fjárræði og sjálfræði svokallað lögræði. En lögráðamaður hefur öll helstu réttindi og skyldur fullorðins manns og ber þar vafalaust hæst að nefna að hann laus undan þessum foreldravaldi. Hann þarf ekki lengur að láta aðra segja sér hvað hann á og má gera. Beiting fullveldis svipar af mörgu leyti til beitingar lögræðis. Að grundvallarforsendan í þessu báðu það að ráða sér einfaldlega sjálfur. Ok, þá getum við skoðað hvernig það gerist að manneskja missir lögræði. Hvað gerist? Hvað þarf að gerast til þess að einhver sé sviptur lögræði? Það verður að koma til brýn þörf, það ekki hægt að nota önnur og vægari úrræði, að það búið að reyna að aðstoða og þetta verður gert með úrskurði dómara og þetta verður að vera tímabundið. Og það á mjög ströngum forsendum eins og þið sjáið á þessari glæru sem eru 4. grein lögræðislaga sem hægt að svipta fólk þessum rétti að ráða sér sjálft. Þú þarft að vera svo virkilega veikur eða svo ótrúlega andlega vanþroska eða ellislegur eða haldin svo alvarlegum geðsjúkdómi eða verið svo virkilega ótrúlega illa komin á þig út af ofdrykkju eða fíkniefnum að ríkið dirfist að taka þessi réttindi. Ok. En býtum nú við, rifjum þetta þessu upp. Lýðræði byggir á fullveldi sem þýðir að valdið hafi uppflutt hjá þjóðinni. Ok, undantekningar frá öllum meginreglum verðum við alltaf að túlka þröngt. Það það sem lögfræðin kennir okkur. Þjóðin hvað á það í þjóðaratkvæðagreiðslu að ný stjórnarskrá skyldi grundvölluð á drögum stjórnlagaráðs. Viljinn hefur ekkert breyst. Það liggur fyrir. Og þá vakna spurningar með samanburði við lögræðið. Okkar þjóð ekki fær að ráða sínum persónulegu högum? Það þá vegna að hún sé andlega vanþroska? Hún kannski ellisljó eða hún með geðsjúkdóm eða einhvers konar heilsubrest sem að ég bara átta mig ekki á hver hún ofdrykkjusjúklingur eða hún fíkniefnaneytandi? Hvað það við þessa þjóð sem þýðir að hún megi ekki ráða máli sínu sjálf? Og Alþingi í alvörinu dómbært þetta? Þarna held ég að spilun eitthvað sem heitir þversagnir og þvermóðska. Annars vegar sjáum við þarna þingsal og ég bendi á það hvernig þingsalum raðað upp þar sem það ákveðin valdastruktúr og hierarkía og ríkisstjórnin sem árinu að framkvæma lögin situr í valdmannslegu sæti gagnvart þingsalnum sem þó í raun og veru sá sem á að setja lögin og forsetinn þarna efstur. Og svo sjáum við þjóðfundin til samanburðar þar sem allir sátur hreinlega við sama borð. Ég held að þversögnin felst í því að Alþingi sækir á 4 ára fresti umboð sitt til sömu kjósenda og það svo hunsar. Og auðvitað traust í sögulegu lágmarki og það heldur áfram að dvína, en ekki hvað.
Og þessi ótrúlegi misskilningur sem virðist vera meðal þingmannanna okkar það að Alþingi sé stjórnarskrárgjafinn, og ég hef heyrt fleiri en einn og fleiri en tvo sem sitja á þingi í dag halda þessu fram. Og það þessi stóri skortur á skilningi á sögu og tilgangi fulltrúalýðræðisins sem að há okkur. Þetta allt í einu orðið spurningin það hvort að þingið okkar sé fullvalda eða þjóðin. Og það óásættanleg staða fyrir þjóð að vera í. Þá erum við komin í 5. kaflann, tilfinningar og rökhyggja. Þarna sjáum við Kristján IX, við höfum skreytt hann með blöðrum þarna sem ástendur við eigum nýja stjórnarskrá og gefið honum nýju stjórnarskrána. En hann stendur keikur og afhendir okkur þá gömlu dönsku sem enn í gildi að stofninu til. Svo sjáum við líka mynd af andlitum kvenna. Þetta eru konur úr hópnum samtök kvenna nýja stjórnarskrá. Í dag telur svo hópur yfir 18.000 konur og þær eru tilbúnar að gera ýmislegt til að reyna að fá þessu stóra máli framgang. Við fögnum sjálfstæði frá Dönum. Það vissulega rétt og það vissulega gott. En hvers virði, spyr ég, sjálfstæði frá nýlendu herraþjóð ef innlend elita tekur við sem herraþjóð almennings? Á einhverjum tímapunkti kemur svo skurðpunktur í sögunni þar sem gamlar og nýþröngar lögfræðilega skilgreiningar þarf að skora á hólm. Og hverju erum við að fagna alltaf 1. desember? Við erum að fagna aldarafmæli okkar ytra fullveldis, en það mjög hólur hljómur ef það skortir innra fullveldi okkar. Og nú ætla ég mér að vísa hér í Lawrence Lessig sem prófessor í lögum við Harvard-háskóla. Hann segir, að því Ísland varðar mætti spyrja hverjum fullveldi tilheyri. Þjóðin fullvalda eða hún það ekki? Ef þjóðin fullvalda, krefst hún þess ekki þá að vilja hennar sé virtur? Þetta svo einföld og svo skýr og svo mikilvæg spurning. Af því að lýðræðisþróun, hún bara alltaf á að halda áfram, hún á ekki að fara í hring. Við getum ekki endað á því að brjóta okkur undan nýlendu og undan konungsvaldi, en enda með einhvers konar nýtt fyrirkomulag sem varnar því að þjóðin fái sinn rétt til þess að vera valda uppsprettan sjálf. Þannig að þá erum við komin að síðasta kaflanum, niðurstöður og uppörfun. Ég legg sérstaka áherslu á orðið uppörfun, því þetta kannski ekki búið að vera uppörfandi hingað til. Ég myndi segja að niðurstaða mín miðað við þennan samanburð sú að íslenska ríkið fullvalda en íslenska þjóðin það ekki. Og það þýðir bara það að sjálfstæðisbaráttu íslensku þjóðarinnar ekki lokið. En það ekkert óeðlilegt. Alveg svo Arndís sagði áðan, þá taka svona breytingar oft tíma. Og kerfi, líkt eins og það sem við erum með í dag, það sem við erum með flokkakerfi, sem getur leitt það til að kannski 12% kjósenda fá engan fulltrúa á þing, af því að það alls konar þröskuldar og það eru misjöfn atkvæðisvægi og annað. Þau verjast breytingum, svona kerfi. Þess vegna þau kerfi. Og auðvitað eru til aðilar í íslensku samfélagi sem vilja ekki sjá náttúruauðlindirnar í þjóðareign, sem vilja ekki sjá jafnan atkvæðisrétt, sem vilja ekki sjá beint lýðræði og alvöru náttúruvernd og persónukjör og heimild til framsals ytra fullveldis. Auðvitað vitum við það. En það eru samt sameinandi þættir sem eru miklu, miklu stærri í þessari stjórnarskrá sem við þurfum að einblína á. Og það til dæmis þetta að færa vald frá elitum til almennings. Og ég held að við séum sammála það að mestu leyti í þjóðinni að við viljum slíka þróun. Þannig að sagan sýnir okkur að við erum með óklárað verk, henni ekki lokið og orðræða samfélagsins verður að endurspegla þá staðreynd. Við erum að tala það að við erum í miðri á. Og mér langar svo að sýna ykkur, það var nefnilega þannig að þegar Jón Sigurðsson og félagi voru að berjast fyrir því að ná þessu sjálfstæði, blessaða sjálfstæði, þá voru þeir að lenda í því að Danirnir ætluðu bara að setja þeim einhliða stjórnarskrá og þeir voru ekki sáttir. Og Jón fór fyrir nýjumannanefnd og mótmælti þessari stjórnarskrá sem átti að setja Íslandi einhliða. Hann sagði að það yrði mikil óvissa það hversu miklu leyti þessum lögum ætti að fylgja hér á Íslandi og slík óvissa öldungis óhæfileg í hverju lagaboði sem hvort það heldur skoðað í tilliti til skyldna eða réttinda, en þó allra óviðkvæmilegust í grundvallarlögum sem af öllum mannlegum lögum tryggja hinn æðstu réttindi manna og sem þess vegna þurfa að festa rætur hjá þjóðinni og ávinna sér ást og virðingu hennar. Og ég vil meina að svo stjórnarskrá sem við höfum í dag hafi ekki ávinnið sér ást og virðingu þjóðarinnar, en eins og þið sjáu hér á minni næstu því síðustu glæru, þá held ég að svo nýja gæti gert það og vísa þar í aðfara orðin. þar sem við erum að reyna að skapa ljóðrænan og í raun og veru heimspekilegan texta til hvers við erum í þessu saman. Af hverju við ætlum að gera þetta saman? Hvað græðum við á því að búa okkur til samfélagssáttmála utan okkar samfélag? Ég held að tíminn vinnur með málinu og dæmir hrannast þar upp. Við munum sigra að lokum, en þangað til þá höldum við bara áfram að berjast og við hættum aldrei. Af því þetta verður að vera svona. Og rétt að lokum vil ég bara segja, þessi stjórnarskrá, þessi nýja stjórnarskrá, hún risavaxin málamiðlun. Ef við bútum hann í sundur og vinnum í tilteknum ákvæðum, þá missum við þessa málamiðlun. Takk.
Já, við skulum sjá hvort mér tekst að ná glærunum hérna, galdra fram þessar glærur mínar. Og svo var það F5, var það ekki? Ok, þá ætti þetta sjást. Komið sæl. Ég vil bara þakka fyrir boðið að taka þátt í þessu málþingi stjórnarskrár og stjórnarskrárbreytingar. Og það er mjög held ég skemmtilegt að stilla þessu upp sem svona bara tveimur andstæðum sjónarmiðum. Og það er vissulega skemmtilegt að vera að tala þetta núna akkurat áratug eftir kosningarnar til stjórnlagaþings, sem að ég man nú mjög vel eftir og kannski rétt að taka fram að ég var eins og Katrín, bauð mig fram, einn af rúmlega 520 manns sem gerði það, en komst ekki inn, ég var númer 29, ég veist náttúrulega að taka það fram, það hefur ekki svo lágt, minnst kosti. En mér langar að tala kannski þetta mál svona á örlítið jarðbundnari nótum heldur en Katrín og það er kannski bara mjög gott einmitt að hún er búin að svona búa til ramman utan þetta, tala fullveldi og sjálfstæði og allt það. Og mér langar að tala eins það, bara byrja á því að spyrja þessara grundvallar spurningar. Hvers vegna þarf að breyta stjórnarskránni? Hvað er að stjórnarskránni okkar? Og það eru kannski þrenns konar viðhorf sem að auðvitað geta þau verið fleiri en ég held að þessi þrjú viðhorf sem ég er með hér séu kannski grunn svona röksemdirnar sem maður heyrir fyrir því að við þurfum nýja stjórnarskrá. Fyrsta röksemdin er einfaldlega þessi: þjóðin krefst þess að fá nýja stjórnarskrá. Og það þýðir auðvitað ef að þjóðin krefst þess þá á hún að fá nýja stjórnarskrá vegna þess að við búum í lýðræðisríki þar sem að valdið er hjá þjóðinni. Og það er mikilvægt að hafa því í huga að þá erum við að tala bæði löggjafarvald og stjórnarskrárvald sem að þjóðin auðvitað eða í okkar stjórnskipan að þá framselur er Alþingi framselt þetta vald, bæði löggjafarvald og stjórnarskrárvald en það er áskilið að breytingar á stjórnarskrá eiga að fá miklu meira samráð við þjóðina. Það er annað að breyta stjórnarskrá en að breyta lögum og þess vegna er mikilvægt að gera greinarmun á löggjafa og stjórnarskrárgjafa. Ef að þjóðin krefst þess, auðvitað á hún að fá þetta. Önnur röksemdin er þessi: gildandi stjórnarskrá er uppsuða á stjórnarskrám fyrri tíma og sjálfstætt ríki þarf eigin stjórnarskrá. Vísa til okkar dönsku fortíðar. Og svo í þriðja lagi, stjórnarskráin er úrelt og svo gölluð að það skapar hættur, sumt í henni orkar tvímælis, margt vantar. Þannig að horfum aðeins á þessa spurningu út frá þessum þremur grundvallar sjónarmiðum og ég ætla að reyna að fara í gegnum þau hvert fyrir sig og byrja á því að skoða örlítið hvaða rök það eru einkum sem eru fyrir hverju sjónarmiðum sig. Ef við horfum á þetta hér, þjóðin krefst þess að fá nýja stjórnarskrá, þá er bent á brautryðjanda starf stjórnlagaráðs sem vakti aðdáun allan heim og leiddi af sér drög að nýrri stjórnarskrá sem að sumir segja að þjóðin krefjist að verði lögfest. Það er bent á þjóðaratkvæðagreiðslu 2012 þar sem að 2/3 hlutar kjósenda það bil lýstu yfir stuðningi við þessi drög og stuðningi sínum við að þau væru lögð til grundvallar að gera nýrra stjórnarskrár. Það má líka benda á stuðning við drög stjórnlagaráðs í skoðanakönnunum sem hefur verið mikill og jafn undanfarið 10 ár. Svona rokkað á bilinu kannski 50–70%. Og svo í fjórða lagi má nefna að bara á þessu ári að þá var safnað yfir 43.000 undirskriftum til stuðnings nýju stjórnarskránni. Þannig að hér höfum við rökin fyrir þessu að við getum litið svo á að þjóðin krefjist þess að fá nýja stjórnarskrá. Lítum á næsta atriði, þar að segja þetta viðhorf að gildandi stjórnarskrá sé í eðli sínu danskur samsetningur, oft orðað mjög niðrandi. Við vitum að það var margra áliti var lýðveldi stjórnarskráin 1944 bráðabirgðaplagg sem átti að gilda tíma, gerð í stríðinu og við kannski takmarkað, ekki við kjöraðstæður, hverjar svo sem kjöraðstæður eru. Það má benda á að stjórnarskráin, hún endurspeglar stjórnskipan fyrir tíma, hún endurspeglar að einhverju leyti
bara fyrstu stjórnarskrá Danmerkur 1848 þegar Danmörk að fara áfram til, í rauninni að fara út úr einveldisfyrirkomulagi. Skipulag hennar og framsetning margra ákvæða gamaldags og úrelt og þetta eitthvað sem oft bent á og það orðalag líka sem illskiljanlegt og skýringin á því fortíð skjalsins, fortíð plaggsins. Og svo má segja að þjóðin hafi nú þegar endurhugsað stjórnskipanina og veit hvers konar stjórnarskrá hún vill og það sé einmitt stjórnarskrá stjórnlagaráðs sem þess vegna eigi að taka upp eins og hann kemur fyrir. Svo getum við litið þá á þriðja atriðið og ég alltaf hérna með Kristján IX, það eina myndin sem í þessum glærum hjá mér, Kristján IX, sem hér að afhenda þjóðinni stjórnarskrána og mér finnst það einmitt skemmtilegt hvað hægt að leggja margvíslegan skilning í þessa styttu sem stendur fyrir framan stjórnarráðið. Stundum það gert þarna með því að segja þarna kóngurinn að afhenda elítunni stjórnarskrána eða þarna konungurinn að gefa þjóðinni eitthvað sem hann á ekkert með að gefa. En það má líka segja það sem þarna að gerast að konungurinn að afsala sér valdi. Það sem við erum að sjá þarna afsal valda fyrrverandi einvaldskonungs, forfeður hans höfðu verið það, til Íslendinga. Og þetta bæði í skilningi sambands Íslendinga og Dana mikilvægt og fyrir Íslendinga sem aðeins síðar sjálfstæða og fullvalda þjóð. En það þetta argument hérna, hún úrelt stjórnarskráin, okkar lýðveldi stjórnarskrá, margt orkar tvímælis og margt vantar. Við skulum líta aðeins á rökin sem nefnd, eða ástæðurnar sem nefnda fyrir þessu. Og það til dæmis þetta að valdheimildir forseta þversagnakenndar og sumar óskiljanlega orðaðar. Bara sem dæmi, í 25. grein stjórnarskrárinnar segir að forsetinn leggi fram frumvörp fyrir Alþingi. Og það gerir hann ekki, en maður þarf að lesa skýringar við textan til þess að átta sig á því, að textin þýðir þveröfugt við það sem hann segir. Ágætis dæmi þetta. Það vantar ákvæði lýðræðisþátttöku sem alveg klárt mál að skipta gríðarlega miklu máli í dag. Að ákvæði sem að búa til leiðir fyrir almenning til þess að eiga beinan þátt í stjórn landsins. Það vantar ákvæði náttúru Íslands og auðlindir sem mjög mikilvæg. Og síðan má kannski segja að síðast en ekki síst, stjórnarskráin veitir enga hjálp við að skýra og skilgreina stöðu Íslands í alþjóðasamfélaginu. Og þetta auðvitað geysilega umdeilt atriði en að margra áliti, ekki síst lögfræðinga, vesti gallinn á núgildandi stjórnarskrá. Þannig að ef við horfum á þessi ákvæði, þá getum við sagt það dugir að eitt sé rétt til þess að við getum litið svo að það þurfi að gera mikla breytingar á stjórnarskráni. Og enda var það nú það sem var sagt hér í upphafi áður en við Katrín byrjuðum að þetta veri kannski það sem að flestir væru sammála Það þyrfti að gera verulega breytingar og spurningin þá kannski hvernig við að gera það. Ok, nú langar mig að velta fyrir mér hvort að þessar fullyrðingar eru réttar. Og spyrja í fyrsta lagi, krefst þjóðin nýrra stjórnarskrár? Svarið við því að mínu mati nei. Þjóðin krefst þess ekki. Eða öllu heldur, kannski ætti ég ekki að ganga svo langt að segja það. Ég veit ekki hvort þjóðin krefst þess. Ég held að enginn viti hvort þjóðin krefst þess. Og við getum hort á þetta út frá nokkrum sjónarmiðum. Í fyrsta lagi, þó að við höfum skoðanakannanir, þjóðaratkvæðagreiðslu og undirskriftasöfnun sem að sýna mikinn stuðning við nýja stjórnarskrá og mikinn stuðning sérstaklega við stjórnarskrá stjórnlagaráðs. Þetta var helmingur til 2/3, 50–70% sagði áðan. Það hefur stjórnarskráin og stjórnarskrámálin engin sýnileg áhrif haft á fylgiflokka. Og þetta segir okkur að þó svo að það sé velvilji og stuðningur við þetta, þá ekki þar með sagt að fólk raði því mjög hátt umfram önnur mál á sínum forgangslista. Síðan mikilvægt að hafa í huga að stuðningur við tiltekin málefni endurspeglar ekki forgangsröðun þess gagnvart öðrum málefnum. Þó að við höfum stuðning og velvilja gagnvart stjórnarskráni og drögum stjórnlagaráðs, þá vitum við nákvæmlega ekkert það hvernig fólk muni raða þessu efni þegar það þarf að bera það saman við aðra kosti eða raða því gagnvart öðrum málum sem því þykir mikilvæg. Þjóðaratkvæðagreiðslan 2012 var ráðgefandi. Þetta mjög mikilvægt atriði. Þó svo að við getum haft sterkar skoðanir á því
hvort að þjóðaratkvæðagreiðslur eigi að vera ráðgefandi eða ekki, þá var þessi ráðgefandi og þá þýðir að spurninga hennar var spurt þannig að það var ekki hægt að lesa um kröfu. Það var spurt styðuru þetta málefni. Það var ekki spurt krefstu þess að þetta verði gert. Mig langar að taka dæmi af því að það oft tekið dæmið Brexit til þess að bera þetta saman. Í Brexit þá greiddu Bretar atkvæði það hvort að þeir vildu að Bretland væri áfram í Evrópusambandinu eða gengi úr Evrópusambandinu. Þetta voru 2 kostir og það var mjög skýrt hvernig niðurstaðan var. Meirihluti kjósenda vildi að Bretland gengi úr Evrópusambandinu og þess vegna sáu stjórnvöld sér ekki annað fært en að byrja því að gera það. Segjum að það hefur verið spurt annarra spurningar. Segjum að það hefur verið spurt, ertu hlynntur því að Bretland gangi úr Evrópusambandinu? Og segjum að sama prósentuhlutfall hefði svarað því játandi. Hefðu stjórnvöld haft umboð til þess að fara strax í það að segja sig úr Evrópusambandinu? Ég held ekki. Ef þar hefðu verið stjórnvöld sem að voru fylgjandi því að gera það, þá hefðu þeir getað fundið stuðning við það viðhorf meðal almennings. En það hefði ekki verið hægt að ganga lengra með stuðning við eitt atriði af því tagi, heldur en að segja, ok, þá vitum við það, staðan svo að fólk hlynnt þessu, fólk vill ganga úr Evrópusambandinu, hvað eigum við að gera í því? Og það sem hægt að gera í því mjög margt. Það hægt að ganga úr Evrópusambandinu, en það líka hægt að endurhugsa aðild sína að Evrópusambandinu. Og þetta held ég sé mikilvægt atriði vegna þess að Brexit atkvæðagreiðslan 2016 og þjóðaratkvæðagreiðslan 2012 hér eru ekki sambærilega þessu leyti. Það voru ekki gefnir 2 kostir til að velja á milli, heldur var fólki gefin kostur að lýsa stuðningi við eitt atriði. Það má líka benda á að undirskriftir til stuðnings nýrri stjórnarskrá sýna ekki stuðning eða andstöðu aðra kosti. Þess vegna þá vitum við ekkert það hvernig dreifingin á því fólki sem að telur að það sé algjört forgangsatriði að halda áfram með frumvarp stjórnlagaráðs frá 2011 eða hugsanlega myndi frekar vilja gera eitthvað annað ef að pólitísk þróun verður með þeim hætti. Þess að við vitum ekkert hvernig fólk hugsar málið í heild sinni. Og síðan rétt að benda á að skoðanakannanir, og þá ég fyrst og næst að hugsa skoðanakönnun sem var hluti af svokallari rökræðu könnun 2019 sem var almenningssamráð stjórnarskrárbreytingar sýna að það umtalsverður stuðningur við gildandi stjórnarskrá. 37% segjast vera ánægð með hana, meðan að 27% segjast vera óánægð með hana. Ok, getum við fengið úr þessu skorið? Já, við getum það með því að halda þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem fólk velur einfaldlega á milli nýju stjórnarskrárinnar og þeirra gömlu. Og það væri skynsamlegasta leiðin til þess að skera úr þetta atriði. Spurning 2. Stjórnarskráin leyfar danskra yfirráða og ekki sæmandi fyrir sjálfstætt ríki? Svarið við þessu að mínum mati nei. Og hvers vegna? Vissulega stjórnarskráin nátengd danskri stjórnskipan. Þetta hluti af okkar sögu. Saga Íslands að hluta til innan Danmerkur. Ísland byrjaði ekki árið 1944, eða 1918, eða 1904, eða 1874, eða 1845, þegar Alþingi var endurreist. Saga Íslands meira en 1100 ára gömul, saga mannabyggðar á Íslandi og svo framvegis. Partur af henni nátengd danska ríkinu og það ekkert óeðlilegt að okkar stjórnskipan beri keim af því. Það má segja líka að lýðveldisstjórnarskráin, okkar gildandi stjórnarskrá, fyrst og fremst uppfærsla ekki á stjórnarskráin sérstaklega málefni Íslands sem að Kristján IX kom með til okkar 1874, heldur uppfærsla á stjórnarskrá Íslands frá 1920, þar að segja uppfærsla á stjórnarskrá Konungsríkisins Íslands. Konungsríkið Ísland var sjálfstætt ríki og það var til á undan lýðveldinu Íslandi. Þjóðhöfðingi þess var Kristján X. Og í okkar svona þjóðernissinnuðu Íslandssögu þá gleymum við þessu stundum að Kristján X sé fyrsti þjóðhöfðingi Íslands sem sjálfstæðs ríkis. En þannig það og það voru Íslendingar sem að skrifuðu lýðveldisstjórnarskrána og þeir byggðu hana sjálfsögðu á fyrri stjórnarskrám en hún skrifuð árið 1920 og lýðveldisstjórnarskráin framhald af henni. Og þess vegna kóngurinn og forsetinn tengjast þeir svona sterkt vegna þess að kóngurinn í þeirri stjórnskipan hafði að hluta svipaða funksjón og forseti okkar hefur í dag.
Síðan má segja stjórnarskrár flestra ríkja sem eiga sér samfellda sögu, menningarlegs sjálfræðis og sterka sjálfsmynd, þær endurspegla líka sögu þeirra. Og það eitthvað skrítið við það að vilja endilega gera stjórnarskrár sem að endurspegla þetta ekki. Nú ég ekki að segja að nýja stjórnarskráin gerir það ekki, en það ekki rök gegn gildandi stjórnarskrá að hún endurspegli með einhverjum svona innihaldslegum hætti okkar sögu og það partur af íslensku identiteti. Stjórnarskráni hefur verið breytt á lýðveldistímanum og þó að hún hef ekki verið endurnýjuð í heild sinni, eins og margir telja hafi staðið til árið 1944, þá hefur henni vissulega verið breytt og þessar breytingar endurspegla prýðilega íslenskar áherslur, til dæmis borgararéttindi og lýðræðisskipulag sem hefur svona hægt og hægt breyst til hins betra og þá er maður sérstaklega að hugsa jöfnun atkvæðisréttar og annað slíkt. Leið til að fá úr þessu skorið, nú maður að segja, það óæskilegt að stjórnarskráin sé svona tengd Danmörku eða ekki. Það kannski erfitt að fá úr þessu skorið. Þetta gildishlaðin afstaða, hún þjóðernisleg. Það eru margir sem að munu alltaf finna fyrir þessari andúð á tengslunum við Dani. Það ekki hægt að vera á móti því. En það erfitt að segja til það, held ég, hversu mikilvægt þetta atriði í hugum fólks almennt. Það væri hægt að kanna það væri hægt að stofna til einhvers konar samtals það, en það ekki hægt kannski að skera úr því eitt skipti fyrir öll hvort að þetta rétt eða ekki. Og þá það þriðja atriðið. Stjórnarskráin úrelt, á köflum illskiljanleg, þversagnakennd og jafnvel hættuleg? Ég held að svarið við þessari spurningu sé já. Og hvers vegna? Kosningafyrirkomulag forseta, til dæmis, getur leitt til þess að réttkjörinn forseti njóti mjög takmarkað stuðnings kjósenda. Þetta tímasprengja. Við eigum bara eftir að sjá það einhvern daginn að við sitjum uppi með forseta sem kannski 15–20% þjóðarinnar styðja sem hefur einhverjar mjög ekstrem eða óaðlaðandi skoðanir. Það getur gerst við núverandi fyrirkomulag. Orðalag stjórnarskrárinnar gefur tilefni til að ætla að forsetinn hafi miklu meiri völd heldur en hefðin sýnir. Þetta mjög mikill galli og hann ekki bara orðalagsgalli. Þegar maður ræðir þetta við lögfræðinga þá finnst þeim oft, já, ég meina það nú búið að túlka þetta hingað og þangað og það ekki hægt að ráðast gegn þeirri hefð sem að ríkir stjórnarskrána. En við sjáum auðvitað bara á nýlegum dæmum að þetta auðvitað hægt og forseti sem hefur áhuga á því að róta upp hefðinni og bókstafstúlka stjórnarskrána með einhverjum hætti, ýmsar leiðir í því. Þannig að þetta líka að vissu leyti má segja tímasprengja. Við höfum mjög frumstæð ákvæði alþjóðlega samvinnu í okkar núgildandi stjórnarskrá sem að gætu nýst, ég segi hérna afturhaldsöflum bara svona í almennum skilningi, ekki að þýða það pólitískt beinlínis, það gæti orðið til þess að við lentum í verulegum vandræðum í alþjóðlegri samvinnu. Það vantar öll ákvæði þátttöku almennings og þetta að mínu mati eitt versti gallinn á stjórnarskránni. Það vantar ákvæði hvernig megi fá fram þjóðaratkvæðagreiðslu. Það vantar ákvæði hvernig almenningur geti haft jákvæð áhrif á löggjafann, komið með frumvörp og tillögur sem að þurfi að fjalla og taka fyrir. Og þennan galla, þetta mikill galli á stjórnarskránni. Og svo vantar þetta ákvæði auðlindir og umhverfi sem nú algjör skandall vegna þess að það hefur í mörg ár verið ljóst að það yfirgnæfandi stuðningur við að taka upp slík ákvæði og deilurnar hvernig þau að vera í rauninni mjög svona semantískar, mjög svona merkingafræðilegs eðlis frekar en einhvers konar efnislegs eðlis. Þannig að hér höfum við rökin fyrir þessu viðhorfi og þessari niðurstöðu og leið til að fá úr því skorið. Við höfum nú þegar sopið seiðið af árekstri hefðar og stjórnarskráákvæða. Ég held að það blasi við að stjórnarskráin okkar hefur þessa galla sem ég var að lýsa og kannski fleiri. Hvað ber að gera? Og hér kannski kannast einhver við tilvitnun í Lenin sem skrifaði fræga bók með þessu heiti. Hann var nú reyndar að stæla annan höfund. En hvað það? Hvað ber að gera? Svona spurning byltingamannsins, skulum við segja. Þetta velja á milli kosta? Þetta held ég sé stór og mikilvæg spurning.
Í sjálfu sér mjög einfalt mál eins og ég sagði áðan að kanna hug íslenskra kjósenda til gildandi stjórnarskrár annars vegar og stjórnarskrár stjórnlagaráðs hins vegar. Þetta mætti gera til dæmis við næstu alþingiskosningar. Það mjög einfalt. Þeir sem leggja höfuð áherslu á að lappa ekki bútasauminn og vilja fá nýja íslenska og danska stjórnarskrá, þeir verða að gera ráð fyrir að barátta þeirra taki tíma og það eðlilegt að þessi hópur muni þá í millitíðinni leggjast gegn breytingum á stjórnarskránni og þetta erum við kannski aðeins að sjá núna. Það að segja, við þurfum að velja þess á milli hvort að við teljum mikilvægara þegar við horfum til lengri tíma að fá alveg nýja stjórnarskrá eða að breyta stjórnarskránni til þess að laga hana, til þess að gera hana laga hana betur að veruleika dagsins í dag. Og ég held að þarna þurfi til dæmis þeir sem að berjast mest fyrir nýju stjórnarskránni, ég held að velja á milli, Katrín nefndi tíma og Arndís gerði þeir upphafi líka, kannski allt í lagi þetta taki 10 ár, 20 ár, 30 ár, 40 ár, bara ef að niðurstaðan rétt. Það kannski bara þess virði að berjast fyrir því. En ég held að þegar upp staðið að þá þurfum við að horfa á gallana og hætturnar og taka þær fram yfir langtímamarkmiðið. Og ég myndi vilja ganga svo langt að segja, ef það ríkjandi skoðun að verulega brotalamir sé á núgildandi stjórnarskrá, ég held að sé ríkjandi skoðun, ég held að sé meirihluta skoðun. En ég veit það svo sem ekki, ég að bara giska á það. Þá tel ég ekki siðferðilega verjandi að leggjast í langtíma baráttu sem að getur þýtt að við höfum óbreytta stjórnarskrá langa hríð enn. Einhver niðurstaða? Ég held að það sé brýnt að gera nokkra breytingar á stjórnarskránni eins fljótt og mögulegt Og almenningssamráðið sem var gert 2019 í sambandi við stjórnarskrárbreytingar núna styður þetta. Og það þýðir að meirihluti Alþingis og helst rúmlega það þarf að ná samstöðu hlutverk forseta Íslands, hvað stjórnarskráin þurfa að segja auðlindir og umhverfi, hvað hún eigi að segja þjóðaratkvæðagreiðslu og þjóðarfrumkvæði og helst hvað sé þar framsal valdheimild og alþjóðasamvinnu. Kannski til málamiðlun vegna þess að núna virðist staðan vera sú að það komið svona smá toxískt bandalag á milli þeirra sem að vilja engar breytingar og þeirra sem að vilja breyta öllu, að halda þessu bara svona, meðan að þeir sem að eru í bútasaumnum og málamiðlununum eins ósexy og það virðast vera í minnihluta. Kannski möguleiki á málamiðlun, kannski mætti gera breytingar á stjórnarskránni, samþykkja nauðsynlegar breytingar, en kanna leið hug kjósenda til gömlu og nýju samhliða þingkosningum á næsta ári. Það var að minnsta kosti einhver svona áhugaverð málamiðlun. Og svo kannski smá eftirmáli, ég örugglega farin að svindla hérna á tímanum aðeins. Hver eru ágreiningsefnin? Eignarhaldsákvæði og verðlagningarákvæði auðlindir stórt ágreiningsefni. Kannski málamiðlun þar fólgin í því að tryggja að ekkert varanlegt tilkall eða ráðstöfunarréttur veiðiheimilda, sem stóra máli, geti myndast gegn því að verðlagning sé ákveðin í lögum, til dæmis. Eða umhverfisákvæði, þar verið að deila hvað stjórnarskrárákvæði segi, frekar heldur hvað stjórnarskrárákvæði eigi að segja. Það þarf að ná samkomulagi sem að tryggir lögmætan andmælarétt, Katrín minntist á þetta atriði, rétt til umgengni land og svo framvegis. Lýðræðisákvæði, kannski þyrfti að ná samkomulagi hærri þátttökuþröskuld, og nú ég kannski komið svona aðeins út í tæknilega atriði sem ekki allir eru inn í, til að ná fram þjóðaratkvæðagreiðslu. Vegna þess að það merkilega að almenningur virðist hafa frekar íhaldssama afstöðu þetta og jafnvel íhaldsamari heldur en Feneyjanefndin. En svona getum við farið út í einstök atriði. Ég held ég stoppi hér og þakki fyrir mig. Takk fyrir þetta, Katrín og Jón. Nú ætlum við að gefa hvorum sig kost á því að svara hinnu, örstutt, og ég ætla að byrja á að gefa Katrínu orðið, leyfin að bregðast við erindi Jóns og svo kemur Jón bara beint á eftir og svo hefjum við umræður. Takk, Kjella. Mér fannst þetta náttúrulega byrja stórkostlega þegar Jón fór yfir þessar þrjár röksemdafærslur sem eru
margir halda á lofti þegar þeir eru að tala fyrir þessari nýju stjórnarskrá, að þjóðin krefjist þess að gildandi sé að upplæginu dönsk og bráðaberaplagg og úrelt að þriðja lagi. En hérna held ég að sé mikilvægt að við skoðum þetta aðeins nánar og mér varst fallega þessi svona lýsing á því að maður geti séð Kristján IX frekar að afsala sér völdum heldur en að rétta okkur þessu stjórnarskrá. Það er ágætt að finna hérna jákvæðari leiðir til að horfa á það styttu. Þetta stundum er hún alveg ótrúlega pirrandi þegar maður horfir á hvað seint gengur hjá okkur að fá okkar eigin stjórnarskrá sem þjóð. En sko varðandi fyrstu rökin að þjóðin, þá segir hann nei, þjóðin krefst ekki nýrrar stjórnarskrár. Það er niðurstaðan hans. Og því er ég ósammála. Fyrstu undirrökin eru síðan þau að það sé engin sýnileg áhrif á fylgi flokka. Nú erum við stödd hér á málþingi í boði Pírata, en Píratar á Íslandi eru eini flokkurinn, Pírataflokkurinn í Evrópu held ég bara sem hefur haldið lífi. Og ég held að það sé ekki síst vegna þess að þessi flokkur hefur alltaf lagt áherslu á þetta stóra mál. Þannig að það slengaði bara fram að þetta hafi engin áhrif á sýnileg fylgi flokka er einhvers konar alhæfing sem þú getur ekki sannað. Að því þú hefur ekkert alternativ til að bera það saman við. Ég held til að þetta sé mjög gott dæmi það, auk þess fylgi samfylkingarinnar undanfarið og annað sem fer upp og þau hafa núna tekið eindrætna afstöðu aftur í þessu máli. Þannig að ég veit ekki hvort þetta á að því að það sé ekki sýnilegt að andstæðingarnir sé að hverfa eða eitthvað slíkt, en Sjálfstæðisflokkurinn er þó í sögulegu lágmarki á landsvísu og það er svo stærsti flokkur stendur í vegi fyrir þessu. Þannig ég myndi þvert á móti halda því fram að það séu sýnilega áhrif á fylgi flokka út af þessu máli. Erfitt er þó að sanna hvora leiðina fyrir sig. Forgangsröðunin er annað sem var nefnt, að fólk hafi ekki forgangsraðað þessu máli, en hvenær fekk fólk tækifæri til að forgangsraða þessu máli? Einu sinni í lýðveldissögunni fekk það tækifæri og spurt beint út þetta mál, og það var í þjóðarkvæðagreiðslunni, og svaraði það mjög afdráttarlaust. Því miður er kjörseðillinn ekki þannig að þú getur tekið afstöðu til ýmissa mála. Þú kýst yfirleitt á grundvelli þess sem er sett efst í hverju kosningabaráttu og það eru mjög oft mál sem tengjast bara í raun og veru hagrænni stöðu heimilanna sem þar verður ofan á. Við sáum að eftir 2013 kosningarnar þá var það skuldaviðréttingin sem að tröllreið öllum kosningasamtalinu og hvernig er þetta að fá það út þá að það sé ekki verið að forgangsraða stjórnarskránni þegar það er aldrei tækifæri til þess að forgangsraða neinu fyrir fólkið. Eina tækifæri sem við höfum er einmitt þessar skoðanakannanir og ég er ekki sammála þeirri niðurstöðu sem kom út úr því tali hér rétt áðan hvernig ég að túlka það. Svo var tala þessa ráðgefandi þjóðarkvæðagreiðslu og þá segir Jón að spurt að vera hvort fólk styddi tiltekna niðurstöðu, en rétti er að orðalagið var þannig að spurt hvort fólk vildi, nákvæmlega eins og síðan þú talaðir í Brexit, vildu þetta eða vildu hitt, þó að það hafi ekki verið sagt krefstu þess að ný stjórnarskrá á grundvelli stelandi stjórnlagaráð verið tekin í gildi sem hefði verið mjög óeðlilegt orðalagi í þjóðarkvæðagreiðslu, þá var verið að mæla akkurat þennan þátt og við vitum það öll og við vitum líka talsvert það hvað fólk vill. Það er ekki alveg rétt að við vitum ekki hvort fólk vilji nýju stjórnarskrána eða eitthvað annað. Nýjasta skoðanakönnun frá Maskínu spurði einmitt sérstaklega þetta og þá kom í ljós að meirihlutinn vill drög stjórnlagaráðs. Enn stærri meirihluti vill síðan nýja stjórnarskrá. Það er rétt, en það liggur fyrir út frá þeim mælatæki sem við höfum í lýðræðislegu samfélagi sem eru bara þessar að því að valdhafarnir okkar leyfa okkur ekki ráða þessu sjálf, að fólk vill þetta víst. Og þá vil ég kannski leiða þess talmið að þessu almenningssamráði sem að Jón hefur meðal annars verið að hanna sjálfur í tengslu við núverandi stjórnarskrárvinnu, rökræðukönnun þar sem er ekki spurt stórmálið eins og einmitt auðlindamálið. Fólk fær ekki að tala stóru málin og kannski ekki síst þessa könnun sem þú vísaðir í varðandi fjölskyldustofnun, þar sem var ekki spurt nýju stjórnarskrá. Og allir sem fara að taka þá skoðanakönnun og segja já, þetta mælir það að fólk er ánægt með þá gildandi en spurji ekki á saman tíma þá nýju, það er í besta falli bara alveg ótrúlega óheppilegt. Þannig að ég held að þjóðarkvæðagreiðslan sýni einmitt þetta val sem að Jón er að tala þú gast að sjálfsögðu sagt nei og þar við varst að velja gömlu stjórnarskrána, það er ekkert flóknara það er ekki að halda aðra og einhvern veginn eins þjóðarkvæðagreiðslu og spurja sérstaklega annars mun svo gamla gilda því við vitum það, hún gildir, þangað til við fáum eitthvað annað. Og ég held líka að þetta varðandi sögun okkar og dönsku stjórnarskrána það sé ekki alls slæmt, ég bara hreinlega sammála því en það eru 80% af þessari gömlu stjórnarskrá í þeirri nýju, þetta er engin umbylting en við erum engan átt að höggva á okkar sögu eða okkar lýðræðis þróun með nýju stjórnarskránni þvert á móti, þá erum við að halda henni uppi og í þriðja lagi varðandi það að hún sé úrelt og þar komst Jóna þeirri skoðun hún væri það sem auðvitað frábært og við erum sammála þessa tímasprengju og það allt saman
En svo talin upp bara þau tilteknu atriði sem verið að vinna í núna. Þú veist, og þá spyr ég mig, ekki mikilvægt að Íslendingar fá öllum upplýsingarétt og almennilegt gegnsæi í sína stjórnskipan? Þú veist, það ekki eitt af því sem okkur vantar líka? Og getum við í alvörunni afmarkað samtali með þessum hætti, að því þegar það kemur að síðan næstu spurningu, hvað ber að gera, þá hljótum við að hugsa bara að það sem ber að gera að hætta að hunsa niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar, hætta að hunsa þá staðreynd að þjóðin stjórnarskrárgjafinn og hætta að hunsa þá staðreynd að þjóðin á rétt á að vera fullvalda. Það það sem ber að gera. Og lausnin einfaldlega sú að mínu mati úr því sem komið að við breytum bara breytingaákvæðinu. Það miklu betra heldur en að halda einhverja enn eina skoðanakönnun eða enn eina þjóðaratkvæðagreiðslu. Við verðum að komast út úr þessum ógöngu sem við erum í, og það ekki rétt að það sé búið að mynda eitthvað tóxikt bandalag milli andstæðinga stjórnarskrárbreytinga annars vegar og fólk sem berst fyrir þeirri nýju, það rangt, þetta falskar andstæður. Heldur það þannig að við erum að leita allra leiða til að finna leið út úr þessu, meðal annars leggja það hart að þingbönnum okkar að þau breytingaákvæðinu og komi þannig valdum til þjóðarinnar og skera okkur úr þeirri snöru að þau eru alltaf að fjalla þetta máli í lok hvers þings þegar flokkarnir eru orðnir kolgeðveikir af kosningaspennu og geta ekki leyst það. Það bara frábær lausn. Ég var til að heyra hvað Jóni finnst þá lausn. Og að því að Feneyjanefndin var nefnd þá vil ég að lokum bara benda á það að enn skulda yfirvöld okkur þann rökstuðning sem Feneyjanefndin sagði að við ættum rétt á fyrir því hvers vegna gengið gegn þessari niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar í stærstu málum. Takk. Já, ég kannski bregst frekar við viðbrögðum Katrínar heldur en hennar erindi, enda það nú kannski svona skýrari ágreiningsmál. Kannski við byrjum á breytingaákvæðinu. Núna kveður stjórnarskráin á það að til þess að breyta henni þá þurfi þing að samþykkja tiltekna breytingu, síðan þurfi að rjúfa þing, halda kosningar og næsta þing þarf síðan að samþykkja breytinguna. Og ég alveg sammála Katrínu það að þetta ekkert endilega besta fyrirkomulagið og kannski dálítið þunglamalegt og gamaldags. Og einmitt þetta að setja þessa tímapressu á stjórnarskrárbreytingar óheppilegt. Það væri betra að það væri hægt að hafa svona rólegri leið til þess að fjalla þær og samþykkja þær. Hins vegar þá sé ég ekki alveg að það eitthvað auðveldara að breyta stjórnarskránni þó að breytingaákvæðinu væri breytt. Það væri bara annað skipulag á reglan sem var þegar stjórnarskránni var breytt 2013. Það var gildandi á því kjörtímabili sem fór í hönd að það var hægt að breyta stjórnarskránni án þess að fara þessa venjulegu tveggjaþingaleið. En þá voru settir þröskuldar sem að gerðu það að verkum að það blasti við að það yrði nánast útilokað að ná fram einhverju breytingu. Þannig að ég held að ég meina persónulega væri ég algjörlega hlynntur því nú og síðar og hvenær sem að það væri gerð breyting á stjórnarskránni sem að myndi setja það í betra samhengi við vilja almennings og hafa það ekki í þessu tvöfaldaferli. Hvort að það akkurat lendingin núna skal ég ekki segja. Og þar komum við kannski öðru og það þessi spurning sem að varðar einmitt stuðningin og kröfuna. Það skiptir í sjálfu sér engu máli fyrir mig hvort að orðalagið var viltu þetta eða styður þetta. Það punkturinn sem ég var að benda á að það erfitt að túlka niðurstöðu þegar kosturinn bara einn. Þegar ef að Bretar hefðu verið spurðir bara viltu að Bretland gangi Evrópusambandinu punktur, þá hefði verið miklu erfiðara að túlka þá niðurstöðu eða ákveða hvernig þetta bregðast við með lýðræðislegum hætti heldur en þegar Bretum gefinn sá kostur að velja á milli aðildar og úrsagnar. Og ég held að við þurfum það sama. Það eitt sem ég held að hafi gerst núna sem að mér finnst mjög athyglisvert, þessi barátta stuðningsfólks draga stjórnlagaráðs eða nýju stjórnarskrárinnar á síðasta ári hefur sett hana á dagskrá aftur. Ég held persónulega að hún væri farin út úr myndinni. Þegar að Alþingi hætti að fjalla hana árið 2013 og það var nú vegna þess að þáverandi formaður Samfylkingarinnar lagði það til við sína þá sem hann var að starfa með vegna þess að hann taldi að það væri ekki lengur stuðningur við hann á þingi. Hvort sem að það var rétt eða ekki, að þá
deyr hún þar með og kannski stuttlega vaknaði hún aftur upp 2016 þegar urðu svona ákveðnir skandalir út af Panama-skjölunum og forsætisráðherra þurfti að segja af sér. En ég hélt í rauninni að þetta væri búið að vera vegna þess að Alþingi var ekkert lengur með þetta á dagskrá og það var enginn að pressa á þetta. Þessi pressa á málið núna hefur gert það að verkum að það verður aftur brýnt að skera úr það hvort að almenningur styður frekar núgildandi stjórnarskrá eða þá nýju. Ég held að séu allir möguleikar á að gera það. En sko það að byggja slíka ályktun á því að það yfirgnæfandi meirihluti fólks í þjóðfélaginu sem að vill sjá breytingar á stjórnarskrá og alveg tilbúin til þess að styðja að það fari fram með þeim hætti að drög stjórnlagaráðs verði tekin upp aftur. Það segir okkur of lítið vilja almennings. Það líka þegar við horfum á langa og mjög vel skipulagða baráttu fyrir ákveðnum málstað sem að enginn að berjast gegn. Það var enginn að berjast gegn stjórnarskrár tillögunni í sumar. Þannig að fleiri og fleiri auðvitað hugsa með sér, já auðvitað, þetta bara rétt með krafa og skrifa undir. Það ekki þannig sem að lýðræði virkar venjulega. Já, við þurfum að hafa andstæð sjónarmið eins og við erum að tefla fram núna. Við þurfum að sjá rök með og á móti og þegar öflugt félag skipuleggur baráttu sem að fær litla andstöðu þá mjög líklegt að fólk sé tilbúið til að styðja það. Ég hugsa ef ég hefði ekki verið sjálfur svona involverður í þetta mál, það hefði ég örugglega skrifað undir þetta sjálfur. En ég gerði það ekki vegna þess að ég var búin að ég hafði aðrar og kannski sterkari skoðanir. Það ýmislegt fleira, en ég held að kannski málið sé það að það sem ég að reyna að færa rök fyrir að við getum gert breytingar á stjórnarskránni núna sem að lagana sem að koma í veg fyrir ákveðnar hættur. Slíkar breytingar þurfa ekki að fela í sér að það sé verið að hafna nýju stjórnarskránni. Það vel hægt að hugsa sér að það séu gerðar ákveðnar breytingar en það sé líka kannað með eðlilegum hætti hver stuðningurinn raunverulega við hana miðað gagnvart öðrum valkosti. Og svo ég endi þetta á því að tala aðeins þetta almenningssamráð sem að Katrín vísaði til. Það var sem ég bara sem útvegna rannsóknarverkefni sem að ég stýri að þá tók ég þátt í að halda og skipuleggja rökræðukönnun svokallaða sem fór fram í fyrra þar sem að slembivöldum hópi fólks var gefinn kostur á að ræða ákvæði og það var líka gerð stór skoðanakönnun. Ég get alveg verið sammála Katrín að það hefði verið heppilegra að hafa fleira inn í þeirri könnun heldur en var gert. Það hins vegar, og það bara mjög mikilvægt að það sé alveg skýrt, það eyðileggur ekki það sem að fólk segir ákveðin atriði í þeirri könnun að það hefði ekki verið talað önnur atriði. Það má alls ekki rugla þessu saman. Það ekkert verra sem að fólk segir forsetaembættið eða framsal valdheimilda í svona könnun eða stjórnarskránni í heild sinni af því að það ekki líka spurt eitthvað annað. Ég hefði persónulega viljað spyrja stuðning við nýju stjórnarskrána líka og svo framvegis en ég meina þetta var lendingin, allstaðar ágreiningur, allstaðar málamiðlanir. Þarna fengum við mikilvægar upplýsingar það hvað íslenskum almenningi finnst einstök atriði stjórnarskrárinnar. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að þinginu beri gæfa til að fara eftir því og gera eitthvað í þessum málum á þeim tíma sem eftir af yfirstandandi þingi. Gera breytingar sem hægt að samþykkja á næsta þingi. Leið líka mikilvægt og það ekki annað heldur virðing við vilja þjóðarinnar og stuðning almennings við nýju stjórnarskrána að vera ekki leið að ýta henni út heldur gefa fullan kost á því að þessi stjórnarskrárdrög séu áfram inni og það sé hægt að halda áfram með þau jafnvel þó að við gerum þessar nauðsynlegustu og jafnvel ekki allar nauðsynlegustu, nokkrar af nauðsynlegustu breytingunum áður en þingi pakkar saman og verða og heldur næstu kosningar. Ég veit að það fleira sem þú talar en ég held ég láti þetta duga nú. Takk hérlega fyrir þetta, virkilega áhugaverður umræður og nú ætlum við að hleypa ykkur áhorfendur í umræðunar og Ingi ætlar að hjálpa mér með tæknina.
bara hér, ok? Spurningar. Það komið talsvert af spurningum inn og ég ætla bara að bera upp spurningarnar til ykkar þegar við báðum fólkum að tilgreina hvort að spurningunni beint til Katrínar, Jóns eða til beggja og það allur gangur því. Ég ætla að byrja á að lesa upp spurningu frá Viktori Orra og henni beint til ykkar beggja og spurningin ef ekki næst sátt aðra breytingar fyrir kosningar, myndi hjálpa að breyta breytingarákvæðinu aftur. Og ég ætla bara... Við svarum bæði á þessu. Já, kannski ég, sko, þetta þetta mjög skýrt hvað Katrínu finnst þetta, henni finnst þetta að vera lykilatriði. Ég kannski ekki jafn sannfærður, ég held að það geta alveg hjálpað, en ég myndi ekki, sko, ef að það sko pólitískt erfitt, þá myndi ég ekki, sko, gera þetta að úrslitaatriði. Þá ein spurning sem barst frá notanda sem kallar sig Citroën Bifreið og henni beint til Jóns og hún svo hljóðandi. Hvenær segir teórían að það sé ásættanleg lýðræðisleg niðurstaða að hundsa skýra útkomu úr þjóðaratkvæðagreiðslu? Sko nú, kannski það sem ég var að reyna að færa rök fyrir það að þó að ekki sé farið eftir ráðgefandi niðurstöðu sem hefur þessi einkenni að vera spurningum eitt atriði, hvort fólk vilji að styðja eitt atriði án þess að gefa fólki valkosti, þá sem sagt það í rauninni ekki hundsun á þjóðaratkvæðagreiðslu. Það sem að, sko, ef við tölum hins vegar aðeins það hvað gerðist eftir þjóðaratkvæðagreiðsluna, vegna þess að það eru stóru vonbrigðin. Mér finnst ekki í rauninni neitt vit í því að vera að segja við Alþingi árið 2020 fariði eftir niðurstöðu ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu árið 2012. En þingið sem sat árið 2012 hefði að sjálfsögðu átt að fara miklu betur eftir þessar niðurstöðu en gerði. Það fyrst og næst átt að ræða hana. Það átt að ræða hvað þýðir hún. Hvað þýðir hún fyrir löggjafann í lýðræðissamfélagi? Hvernig hægt að bregðast við henni þannig að það sýni virðingu Alþingis gagnvart vilja og niðurstöðu kjósenda? Og þetta var að mínum mati siðferðileg gloppa af hálfu þingsins að fara ekki onni þetta og ég held kannski það fyrir mér stóra málið, sko, að það var ekki einhver niðurstaða sem að þinginu bara fara eftir, en því bar vissulega að taka tillit til þessarar atkvæðagreiðslu og það kannski það sem að Feneyjanefndin að biðja núna, af hverju var ekki strax þá farið yfir þetta mál og sagt hér niðurstaðan, þetta leiðin sem við veljum til þess að fara eftir henni. Takk fyrir það. Vilt þú bæta einhverju við þetta? Nei, þetta var til hans. Komum eftir sem þetta. Þá spyr Viktor Orri, ef ný ríkisstjórn vill innleiða nýja stjórnarskrá, ætti að halda þjóðaratkvæði hana samhliða næstu kosningu. Samhliða þar næstu kosningu. Hann að meina eftir, Viktor, ég gef mér það að setja að meina eftir þessa kosningar sem eru að koma núna, þá myndi myndast ný ríkisstjórn og hún myndi samþykkja. Ég held að vera mjög heppilegt, já, að halda aftur þjóðaratkvæðagreiðslu bara til að vera með alveg á hreinu að þetta það sem að fólki vill. En ég held hins vegar, sko, að við verðum að passa okkur, það ákveðin, sko, þversögn í gangi í þessu öllu saman sem sú að í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012 þá hefði þetta spyrja fleiri kosti og það sé gallinn á henni, en samt megum við halda áfram núna með einhverja afmarkaða kosti og það ekki galli á þeim niðurstöðum. Samanber skoðanakönnun Félagsvísindastofnunar sem ekki spurt nýju stjórnarskrána en samt dregnar miklar ályktanir út frá því hvað fólk vill með þá gömlu. Ég held að þetta get ekki virkað í báðar áttir samtímis. Annarkvort þá verður að vera þannig að við reynum að mæla allar breytur samtímis og draga þá samhliða því allsherjar ályktanum hvað fólki vill, eða við spurjum tiltekið atriði en þá förum við líka eftir því. Og því miður finnst mér meira að því ég sammála, ég vona auðvitað stjórnmálamennirnir okkar hlusti á það sem kemur út úr rökræðukönnuninni og því sem var gert síðast, en þessar tillögur sem ég er búin að sjá hafa ekki vakið von mína þar. Og mér Jón sjálfur sendi umsókn sem var bara að býta af hverju það að fara þessi leið í fyrsta kaflanum, þetta samrýmist ekki því sem fólki var að tala um í rökræðukönnuninni.
Þannig að við sjáum alltaf þennan tendens að vera eitthvað með að fara út í eitthvað samráð en það fylgir ekki hugur máli og þá er þetta sýndarsamráð og þetta grefur undan lýðræðinu að boða fólk í samtal, að boða fólk til þjóðaratkvæðagreiðslu, að boða fólk á rökræðukönnun og svo síðan fara bara að sjá einhverja niðurstöðu sem engu samræmi við það sem það var spurt Og hvað gerist ef við gröfum undan lýðræðinu okkar með þessum hætti? Fólk fer að haga sig með andlýðræðislegum hætti, fólk fer að hætta henni að mæta, fólk fer að segja þetta sé allt bara sýndarspil og missir traust og enn frekara traust á öllum þessum stofnunum sem byggja þá bara á trausti í lok dags. Þetta er það sem gerist. Og þess vegna er þetta svo ótrúlega alvarlegt, ekki bara út frá því efnislega baráttumáli sem að ég stend fyrir, sem að Ísland fái þessa stjórnarskrá sem ég trúi að muni færa okkur sem þjóðfélagi meira réttlæti, heldur almennt út frá þeim forsendum sem grundvalla lýðræðisfyrirkomulagið í okkar ríki og öðrum. Og það er bara einfaldlega þannig í heiminum í dag að það eru ákveðnar tilhneigingar sem við verðum að finna einhverja skapandi leiðir til að sporna við og íslenska stjórnarskrárferli var slík leið og okkur ber bara skylda sem þjóðríki að klára þetta til þess að sýna fram á það að það sé hlustað á fólk þegar það er spurt. Já, kannski aðeins bætið þetta. Ég held að það gæti verið mjög góð leið til þess að tryggja stuðning fólks við hverjar þær breytingar sem hugsanlega verða gerðar núna að hafa þjóðaratkvæðagreiðslu á milli. Ég held að sé ekki, að það er ekki endilega nauðsynlegt. Það fer svona dálítið eftir í hvers konar breytingar þetta verða. En af því að ég held að það sé alveg skýrt og þetta kom til dæmis fram í almenningssamráðinu og rökræðukönnuninni sem að Katrín er að vísa til, að það er alveg greinilegt að það er yfirgnæfandi stuðningur við það í samfélaginu að allar stjórnarskrárbreytingar þurfi að gangi gegnum þjóðaratkvæðagreiðslu. Og það var reyndar dálítið merkilegt. Stjórnlagaráð var með ákvæði þar sem voru 2 valkostir, annaðhvort mjög stór meirihluti þings eða þjóðaratkvæðagreiðsla og í því samráði sem við höfum farið í gegnum þá sjáum við að fólk hefur ekki áhuga á þessu. Það vil alltaf, jafnvel þó séu smávægilegar breytingar. Og þetta er mjög áhugavert. Ég held að þarna ætti þingið að sannarlega að taka mark á því sem að þetta leiðir í ljós. En varðandi svona síðan það sem kemur út úr svona samráð almennt, nú finnst mér mjög mikilvægt að draga ekki of miklar ályktanir. Og mér finnst þegar við erum að gefa okkur það að almenningur eða þjóðin hafi krafist einhvers, þá finnst mér að vera að draga of miklar ályktanir af því sem við vitum. Það er alveg sama með niðurstöðu svona kannana, hvort það er venjuleg skoðanakönnun eða kannanir sem að koma út úr þessum rökræðum, þar sem að skoðanakönnun og rökræðum blandað saman, að við þurfum bara að sjá þetta sem vísbendingar. Stundum mjög sterkar vísbendingar, stundum veikar og ég er ekki að draga neitt stórar ályktanir af því að við sjáum í svona skoðanakönnun kannski meiri stuðning við núgildandi stjórnarskrá heldur en stuðningur við nýju stjórnarskrána virðist benda til. Ég hugsa að séu margir sem bæði tilbúnir til að styðja gömlu stjórnarskrána og nýju. Við gerum ekki þá kröfu til fólks að það sé 100% rökrétt í þessar afstöðu og svo breytist fólk að sveiflast til og frá. Þannig ég held að það sé mjög mikilvægt þegar við erum að horfa á svona leiðir til almenningssamráðs, hvort sem að það samráð í gegnum félagsmiðla eins og stjórnlagaráð stóð fyrir eða samráð sem skipulagt með svona vísindalegri hætti þar sem reynt að ná til þversniðs eins og var gert í þessari rökræðukönnun. Við þurfum að horfa á þessar útkomur og niðurstöður og taka mark á því en ekki draga of miklar ályktanir. Ég held að það passi ágætlega hérna inn að bera upp spurningu sem kom frá honum Kjartani Jónssoni og henni beint til Jóns. Spurningin í tengslum við þetta varðandi að þjóðaratkvæðagreiðslan hafi verið ráðgefandi, segir hann, þjóðaratkvæði ekki alltaf ráðgefandi, sama hvort það stuðningur við eða krafist samanber gamla stjórnarskrána? Samkvæmt íslenskri stjórnskipan að þá er það bara mjög ákveðnum takmörkuðum tilfellum þar sem að þjóðaratkvæðagreiðsla bindandi. Það er þegar forsetinn knýr fram þjóðaratkvæðagreiðslu lög og eitthvað lítilsháttar í viðbót. Þannig að í flestum tilfellum ef að stjórnvöld ákveða að óska eftir viðhorfi almennings í þjóðaratkvæðagreiðslu það ráðgefandi. En greinarmunurinn sem ég var að draga, sem ég finnst vera svo mikilvægur, hvort að ráðgefandi þýðir ráðgefandi. Það er að segja, tekið tillit til þess, hugsað það, en það knýr ekki fram einhverja tiltekna aðgerð. Og
Og tilfellið að þegar verið að leita afstöðu fólks til eins valkostar, að þá mjög erfitt að fá fram kröfu einhverja tiltekna aðgerð. Ef hins vegar verið að velja á milli 2 valkosta, þá það alveg skýrt. Og í rauninni þetta verður aftur óskýrt ef við erum komið með 3 valkosti eða 4 eða 5, vegna þess að þá dreifist vilji fólks. Lýðræðið pínu galla, það koma fram í ákveðnar þversagnir, þannig að það í rauninni pottþéttu niðurstöðurnar koma bara þegar við erum með 2 valkosti. Og ég get alveg séð það fyrir mér að jafnvel þó að þjóðaratkvæðagreiðsla sé kölluð ráðgefandi, ef hún val á milli 2 kosta þar sem að niðurstaðan algjörlega skýr, að þá sé hægt að halda því fram að það sé óverjandi að fara ekki eftir þeirri niðurstöðu. Það gildir allt annað atkvæðagreiðslu sem haldin 1 kost. Takk fyrir þetta. Viltu bæta ykkur við, Katrín? Hann Áður en ég vind mér spurningu sem beint til Katrínar, þá ætla ég bara til samhengisins vegna að bera bara sem beint til Jóns frá Viktor Orra og hún svo hljóðandi. Lýðræðislegt að ríkisstjórnin hafi hunsað tillögur stjórnlagaráðs við tillögur breytingar, til dæmis forsetakafla? Á ég að svara þessu núna? Já. Já. Ég held að það hafi ekki verið hunsaðar tillögur stjórnlagaráðs og nú er spurning hvað þarf til að ekki sé verið að hunsa tillögur stjórnlagaráðs. Ef þið lesið greinargerðirnar sem að koma með þessum frumvörpum, það sem hefur verið á samráðsgáttinni og nú ég ekki alveg klár á því hvað búið að leggja fram, líklega nú ekki margt búið að leggja fram á þingi ennþá. Þá mjög mikið verið að vísa til stjórnlagaráðs og í rauninni að þá áhrif stjórnlagaráðs á stjórnarskrárumræðu í landinu eru ómæld. Og mér finnst mjög villandi að vera alltaf að tala það sé verið að hunsa vinnu stjórnlagaráðs þegar svo alls ekki. Það alveg ljóst að það getur enginn, hvorki þingið né nokkur sem að fjalla þessi mál, gert það af einhverju viti, öðru sem að vísa til tillagna stjórnlagaráðs þegar það á við. Spurningin eins og hvort að það bannað að tala stjórnarskrána þess að tala þess að stjórnlagaráð lagði til svo kannski aðeins svo langt gengið, en ég held að allir muni sjá þegar þið skoða það sem verið að leggja fram að það vísað mjög mikið til stjórnlagaráðs og yfirleitt sagt frá tillögum þess. Kannski notið tækifærið, ég glemdi því áðan því að Katrín minntist nú á að það hefði kannski verið heldur lítið í upphaflegum frumvarpsdrögum forsetakaflann sem var lagt fram á samráðsgátt í sumar úr almenningssamráðinu og þar ég sammála og ég var persónulega veltiði fyrir mér í hvaða stöðu ég væri vegna þess að ég hefði vissulega átt mikinn þátt í að halda rökræðufundinn og við höfum unnið úr þessu, ég og mitt aðstoðarfólk, tölverðan texta til þess að sem sá ekki mikinn stað í frumvarpinu og mér fannst eðlilegt í staðinn fyrir að senda einhvers konar trúnaðarplagg inn til forsætisráðuneytisins að gera bara umsögn eins og aðrir á samráðsgáttinni. Og það var nú sem betur fer tekið umtalsvert tillit til þeirra athugasemda og sem að kemur fram í sem sagt ekki nógu mikið fannst mér kannski en töluvert og það kemur ekki síst fram í greinargerðinni með frumvarpinu. Ég held eins vegar að það sé bara það mjög talandi tíma. Hvað tekur það langan tíma að breyta venjum stjórnkerfisins? Þannig að það geti notfært sér og skynji mikilvægi þess að taka úr almenningssamráði sem hægt Og það sem ég sé þetta í rauninni bara í ljósi ákveðins lærdómsprósess og það þýðir að mínu mati þá er eitt að vera mjög gagnrýninn og segja svona þarna stjórnvöldum rétt lýst, vil ég ekki tillit taka til almennings, en ég sé þetta frekar sem atriði sem að þurfi stöðugt að vinna að og í þessu tilfelli þá ég nánast orðin svona hálfgerður umboðsmaður þáttakandann í almenningssamræðum. Það sem ég var ekki að koma á framfæri mínum eigin viðhorfum, heldur reyna að ná inn í það sem var verið að gera sem allra mest úr því samráði. Og ég held að svona nokkuð, það gerist ekki nema það sé fólk sem til í að taka slíkt hlutverk að sér og hjálpa til og það mun þurfa að gera það mjög mikið, vegna þess að stjórnkerfið vant í að vinna bara í lokuðum herbergjum með sérfræðingum og aðalega lögfræðingum og telja sínar hefðir algjörlega heilagar. Það tekur tíma og þolinmæði að brjóta þessar hefðir niður og ná því að beita inn miklu auðugra
auðugri umræðu úr samfélaginu inn í það sem verið að gera. Ég kannski bara örstuð, eina sem ég hef séð varðandi þetta frumvarp til forsetakaflans, þá til dæmis vantaði inn í meirihlutakosningu sem ég held að sé bara gríðarlega mikilvægt, eins og Jón kom inn á áðan og við getum fengið forseta með 50% fylgi á bakvið sem einhverja klikkaða skoðanir að það er svo sympatískur í sjónvarpinu. Þessu var alltaf ekki tekið á þessu í þessu frumvarpi sem ég hef séð forsetakaflan og ég skil bara ekki af hverju og mér finnst þetta verið fullri andstöðu við tillögur stjórnlagaráðs sem tóku á þessu mikilvæga máli og þess vegna þú veist, myndi ég nefna þessi dæmi. Sko, ég er sammála því og það er líka í fullkominni andstöðu það sem kom út úr almenningssamræðunni og þetta var eitt af því sem ég benti á í þessari umsögn. Og nú held ég að sko, ég er ekki inni í nákvæmlega stöðu þessa frumvarps núna, þannig ég er bara að ímynda mér, giska eins og aðrir. Sko, nú er staðan á þessu svo að þetta verður ekki frumvarp allra flokksformannanna, heldur verður þetta frumvarp Katrínar sem að mínum mati er mjög gott og ég fagnaði því persónulega að það skyldi vera niðurstaðan því að það gefur meira tækifæri til þess að fara stíga aðeins róttækari skref og ég held að sé eiginlega alveg víst að ef þetta frumvarp verður lagt fram að þá með þessum hætti að þá verði annarkvort þar til að tveggja umferðarkerfi eða sem að mér finnst miklu meira spennandi og ég held að Katrín sjálf sé spennt fyrir því að taka upp raðaða kosningu með svipuðum hætti á Írlandi. Þannig ég held að séu mikil tækifæri ef þetta frumvarp verður lagt fram og jafnvel þó það valdi kannski vissum vonbrigðum í fyrstu umferð, ég meina það má breyta sem betur fer á þinginu, breyta því, að það held ég séu mikil tækifæri að breyta og laga stjórnskipulega umgjörð forsetaembætti sem er bara alveg gríðarlega mikilvægt. Bæði ykkur við? Nei. Þá er það hann Ingólfur sem að beina spurningu til Katrínar. Getur þú skýrt betur hvers vegna við þurfum heildstæða nýja stjórnarskrá? Já, hvers vegna heildstæða? Já, ég skal reyna. Sko, ég held bara að það sem við höfum átt á Íslandi í kjölfar hrunsins sé svolítið svona sjaldgæfur sögulegu punktur fyrir okkur sem samfélag. Og það er mikið skrifað þetta í útlöndum og þetta er kallað svona constitutional moments, og það er oft talað svona sofandi risa sem í raun þjóðarvitundir sem liggur bara sofandi þegar við höfum bara aðra hluti að gera vanalega dag frá degi og við bara felum einhverjum alþingismönnum að sjá okkar störf og kerfið bara breytist lítið. En á einhverjum tímapunktum, oft í kjölfar borgarastyrjalda eða einhvers svona áfall og krísu, þá vaknar þessi risi og ég held að við munum það mörg sem að munum eftir hruninu og því öllu að það var svona mjög aukin samfélagsleg vitund þessa stóru hluti, hvert stefnum við þessi þjóð, hvað eigum við sameiginlegt og svo framvegis og út úr þessari sérstöku stund, svona stjórnarskrárstund, þá kemur þessi nýja stjórnarskrá og hún kemur til með þeim hætti sem að þá var lýðræðislegasti háttur í heiminum á að búa til nýja stjórnarskrá og auðvitað var það ferli háð ýmsum göllum eins og öll mannanna verk en hins vegar þá tókst þetta og sem er algjört kraftaverk að fá 25 manneskjur með ótrúlega ólíka skoðanir til að sammælast akkúrat þennan texta og það er ákveðin heilagleiki í þessari stund finnst mér vegna þess að ég var þetta sjálf og ég veit alveg hversu ósammála við vorum mörg atriði en við náðum einhvern veginn fyrir stóru myndina saman þetta og ég held bara leið og við byrjum að taka úr þessu eitthvað eitt ákvæði, breyta því aðeins, þá missum við þetta tvennt, annars verður að þetta er heildarskjal samofið fullt af alls konar málamiðlunum og öll ákvæðin bera þess merki að þetta er heild. Þannig að leið þú tekur auðlindaákvæði og það er bara eitthvað að möndla í því, þá ertu búin að missa tenginguna við eignarréttarákvæði sem við settum inn það að eignarrétti fylgdu líka skyldur og enginn að skoða það ákvæði í sama samhengi. En ástæðan fyrir því að auðlindaákvæði var eins og það er í nýju stjórnarskránni var vegna þess að eignarréttarákvæði spilaði með því. Veistu? Þannig að það er sko svo ótrúlega stórt og mikilvægt og það er kannski erfitt að koma orðum að því. En ástæðan fyrir því að við verðum held ég að fara þá leið, nákvæmlega eins og þjóðaratkvæðagreiðslan spurði og leggja frumvarp bið í eintölu til grundvallar og svo þetta bæta það við getum, er svo að þarna náðum við saman og þetta er hluti af því að vera þjóð er að geta sættað ólíkar skoðanir, að vera ekki bara meirihlutinræður og við getum núna á Alþingi rúllað yfir ykkur með ykkur tiltekna og þá gerum við það bara. Þú veist, það er búið að búa til þessa nýju stjórnarskrá. Það verður aldrei verið rökstutt af hverju við ættum ekki að fara eftir henni. Það eru bara tilteknir hópar í samfélaginu og þeir eru í minnihluta sem fá að ráða því. Að við erum alltaf farin ykkur allt aðra leið og við erum að laga gömlu stjórnarskrána. Af hverju? Af hverju spyr ég á móti, ættum við að halda gömlu stjórnarskrána til grundvallar? Er ykkur góð rök fyrir því? Það kom skemmtileg spurning frá Alexandru Brím sem ég ætla þá að bera upp í samhengi við þetta.
og henni er beint til Jóns og spurningin af hverju á íhaldshópurinn sérstaka heimtun á málamiðlun umfram aðra? Þau gátu verið með eins og við hin. Já, ég er ekki alveg við sem ég skilji spurninguna en ég skal reyna. Sko, ég held að þessi hugmynd breiða aðkomu sé mjög mikilvæg og það þýðir í rauninni að allir íhaldsamir, byltingarsinnaðir, framfarasinnaðir og svo framvegis eiga að fá að koma að breytingum á stjórnarskrá. Og eitt af því sem hefur dálítið einkennt umræðurnar stjórnarskrármálin sú staðhæfing að það séu einhver ákveðin öfl í samfélaginu sem að stöðvi þetta. Ég held að myndin sé ekki svona einföld. Ég held að séu vissulega öfl sem eru bara í prinsippinu á móti stjórnarskrárbreytingum, vilja halda sig við gömlu stjórnarskrána og eru andsnúin eiginlega öllum breytingum á henni. En þetta ekkert endilega ríkjandi eða dóminerandi öfl í samfélaginu. Og tilfellið að það þarf að takast á við þau og það þarf að færa rök fyrir bæði því að halda sig við þá gömlu og að taka upp þá nýju og ég sé ekki, og það var það sem ég var að reyna að gera kannski upphaflega fyrst, ég sé ekki að þeir sem eru alveg eindregið á þeirri skoðun að ekkert sé heimilt annað en að taka upp nýju stjórnarskrána, þeir hafi alveg skýr rök eða skýra jafn augljósar ástæður fyrir þeirri skoðun og þeir vilja vera að láta. Og það kannski bara þessi spurning sko bútasaum eða ekki bútasaum. Kannski vekur það líka spurningur bara hvað stjórnarskrá? Stjórnarskrá eitthvað svona plagg sem meitlað í stein eða stjórnarskrá eitthvað nátt lifandi? En það mjög ríkt í allri umræðum stjórnarskrá það vera erfitt að breyta henni en það þarf líka að vera auðvelt að breyta henni. Þá bæði að vera erfitt og auðvelt að breyta henni. Hún á ekki vera þannig að öfgaöfl eða afturhaldsöfl geti gert hana að leiksoppi eins og við sjáum til dæmis í Ungverjalandi og Póllandi í dag. Það sem einfaldlega því miður og veikar varnir og ríkjandi stjórnarflokkar geta bara leikið sér að þessu. Það á ekki vera þannig. Á hinn bóginn þá þarf hún að vera þannig að almenningur, þjóðin, kjósendur, hvað við kallum þennan hóp, geti náð fram breytingum án þess að það sé einhver gríðarleg fyrirstaða. En ég held að þetta þýðir líka að við eigum ekki að vera að hengja okkur of mikið á gömlu stjórnarskrána, nýju stjórnarskrána. Við eigum að sjá stjórnskipanina sem lifandi fyrirbæri og reyna að laða fólk að því að tala stjórnmál í tengslu við hana. Og ég held að það sé einhvert heilagt moment, það sem einhver heild var til og það með ekki taka neitt úr henni. Ég held að það sé til mýta. Ég held að við getum gert þetta nokkurn veginn eins og okkur hendar. Ég held að við getum tekið okkar gömlu stjórnarskrá og breytt henni án þess að afnema hana. Ég held að við gætum alveg tekið upp nýju stjórnarskrána líka og unnið með hana. En aðalatriðið held ég að sé það að horfa ekki á stjórnskipanina eins og eitthvað sem meitlað í stein. Við sjáum nú að Bandaríkjamenn í vissum vandræði með þetta nákvæmlega sína 200 og eitthvað ára gömlu stjórnarskrá. Við þurfum stjórnskipan sem bæði lifandi hluti af pólitísku samtali og sem fólk getur tengt við og sem að tengist líka pólitískum umræðum. Ekki horfa mikið á heildir eða heilarleika einhverja tiltekinna afreka eða plagga. Þú bregðast þessu Katrín? Nei, ég bara fór að hugsa sko að það eitt sem væri hægt að gera sem væri áhugavert og kannski frábært fyrir framtíðina því að ég hafði áhyggjur að börnin okkar Jóns eru samt að standa í sama stappa og við erum að standa í núna. Þú veist að við séum ekki að leysa þetta sem mér finnst eins og þessi lærdómur sem við erum að sjá á síðustu 8 árum, mér finnst hann aðalega að segja ykkur að Alþingi getur þetta ekki. Þú veist, og það ekki mikil von í málinu núna frekar en fyrr. Það ekki hægt að ætla einhverju sem á ekki að hafa tiltekið vald að beita valdinu með samfarandi hætti þegar það búið að spyrja réttan valdhafa hvað hann vill. Og það ekki verið að bregðast við því. Þannig að það sem við sjáum núna Alþingi í einhverju svona geturleysi endalaust með einhverjar nefndir og lokaða fundi eitthvað að reyna að finna einhverjar leiðir og það vatnar alltaf undan þeim enda koma það alltaf með útvatnaðar tillögur miðað við það sambærilega ákvæði í stjórnarskránni 9. Þannig að kannski væri leiðin út úr þessu svo að kynslóð eftir kynslóð þurfi ekki að fást við þetta að búa hreinlega til stjórnarskrárbreytingar ákvæði þar sem þjóðinni væri boðið upp á það á 20 ára fresti að bara hittast
með slönduvöldum hættið eitthvað og ræða hvernig stjórnarskrá við þurfum, þannig að hún uppfærist, einmitt eins og Jón að tala að við séum ekki með innlæsta stjórnskipun, hvað þá eldgamla. Þannig að ég held að eftir því sem ég sé að þessi barátta verður lengri og hversu ömurlega geturlaust mér finnst Alþingi verið í málinu, þá hallast ég meira því við þurfum að fara einhverja enn róttækari leið og klárlega skilja mjög vel að hverju fólk hefur yfirgefið þennan aukna meirihluta á Alþingi með hvernig Alþingi hefur haldið á málinu undanfarin ár. Að sjálfsögðu treystir fólk ekki Alþingi til að fara eitt með stjórnarskrárbreytingar með það sem búið að gerast hér síðustu 8 árin. Takk fyrir þetta. Mér langar að spyrja Jón í kjölfarið spurningar sem nýjasta spurningin og mér sýnist þér frá Jasoni, þó það komi Anonymous. Spurningin er orðið svona, er ástæði þess að við erum ekki búin að fá nýja stjórnarskrá, Sjálfstæðisflokkurinn? Ég ætla bara kannski að spyrja það opnar og segja, hvernig telur þú að ástæðan sé fyrir því að þetta hefur ekki gengið í gegn ennþá? Sko, þetta meinta getuleysi Alþingis sem kemur oft upp í þessari umræðu er kannski umhugsunarefni. Ég held að Alþingi þarf að fá hjálp. Það er alveg klárt mál, það þarf að fá hjálp í þessu máli og það á að þurfa að leita sér hjálpar til þess að leysa mál eins og þetta stjórnarskrármál. Sko, Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf verið á móti breytingum á stjórnarskrá og hann er stærsti flokkurinn, þannig í einhverjum skilningi er auðvitað ástæðan svo að fyrir því að það hefur ekki verið, það gjörði þessar breytingar er augljóslega að stærsti flokkurinn hefur verið á móti þeim alla tíð og inn í gegnum þeim. Sko, árið 2013 þegar að frumvarp stjórnlagaráðs lá í sinni breyttu mynd fyrir Alþingi eftir áramótin þá, skömmu fyrir kosningar, þá var tvennt sem var verið að horfa á. Annars vegar möguleikar stjórnarandstöðuna þáverandi, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks á því að beita málþófi sem að margir óttuðust að yrði gert. Annars vegar og málið stoppa þannig, eða spurningin hvort það væri raunverulega stuðningur við frumvarpið á þessum tíma. Og eins og ég nefndi áðan að þá, eftir því sem ég hef heyrt, að þá hafði þáverandi formaður Samfylkingarinnar sterklega og sterkan grunn það að það væri ekki lengur meirihluti. Og það er ástæðan fyrir því að þetta stoppar og þá er leitað málamiðlunar. Sko, þá er spurningin, hvernig verður meirihluti til? Og það er það sem þarf að gerast. Það þarf að verða til meirihluti á Alþingi til þess að samþykkja eitthvað eins og þetta. Og það dugir ekki til. Ég meina, við getum alveg séð fyrir okkur meirihluti á Alþingi samþykkja eitthvað sem við vitum að verður síðan fellt á næsta þingi eða eitthvað slíkt. Eins og hefði til dæmis alveg geta gerst árið 2013 líka því að það verður grundvallarbreytingar í skipan þingsins eftir það. Þannig að Alþingi þarf að fá hjálp í þeim skilningi að það myndist einhvers konar breið samstaða inn á þingi og utan þings einhverjar breytingar sem eru gerðar. Ég er ekki að sjá slíka samstöðu myndast neitt. Það sem ég sé núna, það er annars vegar inn á þingi öfl sem að vilja ekki breyta stjórnarskránni og eru að gíra sig upp í mikla vörn fyrir bara óbreyttu kerfi. Hins vegar þá sem að berjast eins og Katrín fyrir því að við göngum alla leið og tökum upp nýja stjórnarskrá og þetta þannig stendur þetta. Þannig að hjálpin sem að Alþingi þarf að fá er einhvers konar skilaboð frá kjósendum það hvers konar breytingar njóti víðtæks stuðnings í samfélaginu núna og geti fengið meirihluta stuðning á Alþingi. Og ég held að séu margir möguleikar á því, en ég er ekki að sjá það gerast í augnablikinu eins og ég les pólitíkina og það er ekki bara Sjálfstæðisflokknum að kenna, það er mörgum öðrum að kenna líka. Já, sko ég held reyndar að því Jón talar að Alþingi þurfi hjálp og ég tala ákveði getuleysi en ég held að þetta sé nokkurn veginn sami peningur bara sitt på hliðin, þegar ég get ekki eitthvað þá bið ég hjálp. Og það er svo sem sami hluturinn á mínum mati og þó að Sjálfstæðisflokkurinn sé stærsti flokkurinn á þingi þá eru allt í einu komin með þingflokka Alþingi, þetta er bara nýtt, það voru alltaf 4 turnar hér og nú erum við allt í einu með fullt af flokkum og stærsti flokkurinn, það munar kannski 4-5% á honum á næsta flokki, þannig að tala hann sem einhvern valdarisa sem ætti öll að ráða eins og einhvern frekan fjölskyldupappa held ég sé ákveðin afleiðing á orðræðinni, hann er samt minnihluti, mikill minnihluti af kjósendum. Og það er ekki eðlilegt að hann ráði í einhverju umboði þess að vera stærsti flokkurinn eins og þarna halda hann á helmingi atkvæða sem að gera náttúrulega alls ekki.
Og ég held að sko, varandi þessa atburðarás 2013 og ég sammála að hún var frekar óheppilega í alla staði, en ef að það er rétt að einhver komst að því einhvers staðar inn í sér að það hefði ekki verið meirihluti fyrir málinu á Alþingi, þá finnst mér að vera alveg ótrúleg svik við kjósendur þessa lands að halda ekki þá atkvæðagreiðslu og leyfa fólki að sjá hverjir það voru sem stóðu þá ekki með því, því þá hefði þetta orðið kosningamál, vissulega. Þannig að það hafi verið ykkur rök hjá þessum tiltekna manni sem þarna tók einhverja uppeyju og í raun og veru hefur nú fengið aldeilis að kenna á því í orðræðinu eftir á fyrir þá ákvörðun. Það sýnir bara enn og aftur hvað Alþingi er veikt á svellinu þegar kemur að því að verja flokkakerfið og hagsmuni þess umfram hagsmuni þjóðarinnar til að fá til þetta upplýsingar sem hún átti sannarlega rétt á það hverjir myndu greiða atkvæði með þessu máli eða ekki. Þetta býður upp á spurningu sem ég ætla að fá að geyma samt í eitt augnablik sem að koma inn til okkar. Hún Alexandra er ekki, telur spurningunni sinni ekki hafa verið nægilega svara. Ég ætla að benda á hana hérna aftur. Hún spurði þess að af hverju íhaldshópurinn sérstaka heimtingu á málamölunum frá aðra. Og hún segir hérna, mér finnst spurning mín ekki hafa fengið svar. Nú er viss hópur að krefjast þess að það sé gerð málamiðlun á milli draga stjórnlagaráðs og sinna eigin hugmynda, en drög stjórnlagaráðs eru nú þegar málamiðlun allar sem að henni komu og allir gátu tekið þátt í henni boðið fram á kosið. Af hverju á einn hópur meiri rétt en aðrir á því að koma eftir á og krefjast þess að gera sig við þessi málamiðlun. Og ég hugsa að þessu sé nú kannski fyrst og fremst beint til Jóns. Sko, ég kannski sé þetta ekki sem þetta svona leik málamiðlananna eins og gefið í skyn í spurningunni. Það hafa verið, til dæmis, bara svo við tökum auðlindaákvæðið, það hafa verið sett fram sko nokkra gerðir af slíku ákvæði núna síðan 2011, það er ákvæði sem að stjórnlagaráð kom með, það er ákvæði sem að var til í nefnd, stjórnarskrárnefnd sem að starfaði 2013 til 2016 og svo er ákvæðið sem að var lagt fram voru 2019 í samráðsgátt stjórnvalda og það er því er haldið fram að þarna sé útvötnun að ræða. Ég reyndar bara alls ekkert sammála því. Ég held að þarna séu atriði sem að hafa ekkert með málamiðlanir að gera, heldur hafa með bara mikla vinnu innan stjórnsýslunar að gera það hvernig megi orða þetta ákvæði þannig að það skili einhverjum árangri í stjórnarskrá og ég held að það ætti umræðan að snúast, ekki málamiðlanir á milli stjórnlagaráðs og einhvers annars heldur bara hvernig þetta ákvæði að vera, hvað er það sem þarf að ná fram. Og ég nefndi nú þarna í lok fyrirlestrarins hjá mér að það eru 2 atriði sem eru svona átakapunktar þarna og það er annars vegar spurningin hvernig eigi að verðleggja notkun auðlinda og hins vegar hvernig eigi að tryggja að það myndist ekki einhvers konar prívateign á auðlindum eða ráðstöfunarréttur sem er svona eins og hálfgert eignarhald. Og þar held ég að það þurfi fyrst og fremst að sko takast á við þessi atriði. Ég held að það sé alveg fráleitt að ímynda sér að það sé þetta búið til stjórnarskrárákvæði sem að gerir kvótakerfið ólöglegt til dæmis. Það er of langt seilst, það þarf að gera stjórnarskrárákvæði þannig að það skil einhverju, en það getur líka notið stuðnings, ekki bara innan þings, heldur almennt utan þess líka og ef það væri hægt að vinna í þessu og þá ég fyrst að það væri hægt að klára það, en Alþingi þarf hjálp til þess að gera það. Það þarf hjálp utanfrá og það þarf hjálp innanfrá. Kannski svaraði þetta ekki spurningunni heldur, en ég tel ekki að það sé verið að taka sérstakt tillit til íhaldsafla. Katrín, örstutt? Já, örstutt og bara við þyrftum að taka heilt málþing auðlindamál held ég. En ég held sko að það sem mér finnst mikilvægast í þessu er það bara eitthvað auðlindaákvæði í stjórnarskrá er ekki betra heldur en ekkert auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Ef við fáum auðlindaákvæði í stjórnarskrá sem breytir engu, til dæmis það, hvernig auðlindarentan eða hagnaðurinn af auðlindunum skiptist og hversu mikið hluta þjóðin fær í sinn skerf sem réttmætur eigandi, þá ættum við alls ekki að lögfesta slíkt auðlindaákvæði. Við ættum alls ekki að kalla fram status quo og stjórnarskrárblinda það, vegna þess að þjóðin er ekki að kalla eftir því. Það er algjörlega búið að mæla það í drasl að þjóðin vill ekki viðvarandi auðlindarán gagnvart því að örfáar fjölskyldur í þessu landi
taki til sín langstærstan hluta af öllum þeim arði sem verður til dæmis á sjávarauðlindinni og við sjáum núna fiskeldið og svo sjáum við næsta og næsta. Þú veist, einhvern veginn verðum við að komast að því og ég er ekki að segja að það auðlindaákvæði sem sé nýju stjórnarskránni sé fullkomið og það verða að fara til því alls ekki. Ég bara segi við verðum að tala um málið út frá þeim forsendum sem þetta stóra óréttlæti sem var þetta til á 10. áratugnum þegar auðlindunum var bara hreinlega úthlutað með hætti sem síðan hefur verið talin ólögmætur af alþjóðadómstólum og viðgengst enn. Og allt þetta framsal og hvernig fólk hefur auðgast alveg gríðarlega með því að selja sig út úr greininu og annað, við verðum að gera þessi mál upp sem þjóð. Alþingi getur það ekki. Alþingi fekk tækifæri 2013 og þau gátu það ekki. Þau gátu ekki sett upp fyrningakerfi, þau gátu það ekki. Og þau getur ekki heldur eftir 4 ár, 10 ár, 20 ár. Það eru bara of miklir hagsmunir þarna á milli. Og þess vegna verður þjóðin að kalla þetta til sín sem stjórnarskrárgjafir, þetta til þetta mál og afgreiða það eins og hún vill að það sé. Hérna kannski bara aðeins að bæta, ég meina Alþingi getur það ekki en Alþingi verður að gera það og það er kannski það sem að núna skiptir máli, það tækifæri nokkru mánuði til þess að gera þetta og ég held bara það verður að gerast, það væri hrikalegt að sjá Alþingi klárast og kosningar verða haldnar án þess að það liggi fyrir tillaga sem hefur verið samþykkt auðlindaákvæði í stjórnarskránni. Það því að við erum eins og alltaf gerist þegar við erum að ræða áhugaverð málefni, þá erum við að sjálfsögða að falla tíma. Ég ætla að bera upp spurningu frá henni Álfheiði Einarsdóttur og leið frá Kjartani Jónssyni, því það rímað saman. Spurning Álfheiðar svo hljóðandi. Það á að vera erfitt að breyta stjórnarskrá. Hvernig breytum við núverandi fyrirkomulagi og aftengjum flokkapólitík? Svipað og Katrín nefndi rétt áðan. Og Kjartan Jónsson segir væri ráð að byrja á því að samþykkja ákvæði sem tæki stjórnarskrárbreytingar úr höndum Alþingis. Og þessu beint til ykkar beggja. Já, ég held að ég allt í einu sjálf finn bara í mínu hjarta að ég farin að tengja meira við allt þetta tal af því mér finnst þessi barátta vera að skila ákaflega litlu með hvað hún fær mikinn hljómgrunn og ég held ekki að þessi ástæða sé þessi svo að gefa skinn áðan að það sé enginn að berjast á móti, þvert á móti þá finn ég fyrir mjög öflugri andstöðu innan úr ýmsum áttum í þessari baráttu og nefni þar til dæmis sannleiksvakt ungra sjálfstæðismanna á vefsíðunni stjórnarskrá.com. En varðandi það hvernig við eigum að haga þessu til framtíðar, þá ég elska fulltrúalýðræði. Mér finnst það geggjuð pæling og ég skil ekki af hverju við erum ekki fleiri að tala ást okkar á því fyrirbæri því það ótrúlega sniðugt. Eins flokkakerfi rosalega sniðuð pæling að fólk samræmist einhverjar tilteknar hugsanir og berjist fyrir þeim saman í liði. En bæði þetta getur haft neikvæðar afleiðingar og stundum verður þessi dýnamík sem flokkakerfi býður upp og svolítið eitruð og allt í einu fórnast stórir hagsmunir fyrir smærri hagsmunir tiltekinna eininga af því það viðhalda sér og þetta bara sama og venjulega kerfi eru alltaf að reyna að viðhalda sér. Þannig að þess vegna held ég ákveðin útgönguleið sé að bjóða upp á til framtíðar einhvern tímann regluleg stjórnlagaþing þar sem að þjóðin fær á 20 ára fresti að skoða stjórnarskrána sína og gá hvernig hún getur lagað hana að sínu samtíma. Ég meina nýja stjórnarskráin er að vera 10 ára gömul og það talað um 2 kyn, kalla og konur. Síðan að hún var skrifuð, það bara ljóst að það ekki allir sem til annarkvort körlum eða konum. Þannig að það sýnir okkur bara vel hvað tímarnir breytast hratt og í dag ætti að sjálfsögðu að standa þarna öll kyn jöfn. Þú veist, þetta fullkomið dæmi það að við verðum að hafa tækifæri til þess að laga og núansera sjálf grunnlögin okkar sem þjóð og þetta held ég svo leið sem við ættum að fara í framtíðinu og ég myndi hvetja til þess. En að því að taka valdið alfarið frá Alþingi, þá held ég að í því náttúrulega, já, ég held að kannski verði að fara þá leið, en minnskosti held ég ágætis byrjunarleikur væri að bjóða upp á 2 möguleika samhliða, annars var þing og þjóðaratkvæðagreiðsla og hins vegar regluleg stjórnlagaþing. Þá getum við kannski svona smám saman fært okkur í það átt sem hentar betur. Þannig að það væri kannski minni áhætta heldur en bara hrifsetta algjörlega í einu handtaki frá þinginu án þess að vita nákvæmlega hvað afleiðingar það hefði. En það held ég, þetta frábær spurning. Við þurfum að fara að hugsa þessi mál. Getur Alþingi hreinlega haft þetta vald og hvað kemur fyrir okkur sem þjóð í framtíðinni ef Alþingi hefur það og fer með það með þeim hætti sem það farið með það undanfarin ár? Já, ég kannski nú einmitt rannsóknarverkefni sem ég er hluti af í háskólanum sem gengur dálítið út á þetta lýðræðislega stjórnarskrárgerð og ég held að framtíðin sé sú að afbyggja fulltrúalýðræðið, ekki afnema það, heldur að breyta strúktúrnum á þá leið að fulltrúalýðræðið sé miklu háðara almenningsþátttöku og almenningsvaldi í einhverjum skilningi. Og það þýðir að það hægt að hugsa sér mjög margar leiðir til þess að
að almenningur sé að hugsa og endurskoða stjórnarskrána með einhverjum kerfisbundnum hætti, hvort sem að það með borgaraþingum sem eru kosin á 20 ára eða 10 ára fresti eða 5 ára fresti eða með rökræðukönnunum sem ég persónulega hef mikla trú á og tel geysilega sterka leið til þess að kalla fram bæði þátttöku og viðhorf. En við erum að hugsa þess að það eru tvær leiðir að þessu. Annars vegar að krefjast þess að almenningur greiði alltaf atkvæði tillögur sem koma frá Alþingi, sem að temprar vissulega vald Alþingis eitthvað, en hleypir þá fólkinu ekkert að sjálfri stjórnarskrárgerðinni. Og ég held að það sé ekki síður mikilvægt og jafnvel mikilvægara að finna leiðirnar þar sem að við erum að láta hinn almenna borgara jafnvel neyða til þess, skylda fólk til þess að setjast niður og hugsa þessi mál. Og það sem að þingið eða stjórnsýslan þarf að taka við tillögum frá almennum borgurum og þarf að vinna úr þeim. Núna þá vantar þessa tengingu á milli og við sjáum það í rökræðukönnuninni. Það vantar skilningina, það vantar tenginguna frá almenningi til stjórnkerfisins. Hún þarf að vera miklu sterkari og það mætti alveg, ég held að í rauninni ef við erum að hugsa stjórnarskrána sem svona lifandi vettvang og vettvang pólitískrar samræðu, að þá þarf endurskoðunin í rauninni alltaf að vera í gangi. Og það sem mér fannst svo athyglisvert að sjá þegar maður horfir á skipulagða rökræðu eins og í þessari rökræðukönnun og svona vissumarki á þjóðfundinum 2010, þó að þar hafi reyndar ekki verið mikið rökræð, það var meira verið að kalla fram forgangsröðun og svona viðhorf, en almenningur rökræðir allt öðru sem fyrir stjórnmálamenn. Ef við fáum saman stjórnmálamenn og látum þá rökræða eitthvað ákveðið atriði, þá kemur hver inn með sitt agenda og reynir að ná sem mestu fram af sínu agenda og sínum viðhorfum úr umræðunum. Þannig taka stjórnmálamenn á. Ef almenningur, bara venjulegt fólk, kemur saman og talar einhver ákveðið mál, þá myndast allt önnur dýnamík. Þá fer fólk að leita að fórnarkostnaðinum. Það áttar sig á því að það kemur inn með einhver viðhorf sem eru kannski of róttæk, eða það áttar sig á því að skoðunina sem það hafa aukaverkanir sem það ekkert sátt við og það lagar sig að öðrum, það öðlast betri skilning. Það að geta veitt þessum umræðum almennings inn í pólitíkina alveg ótrúlega auðugt og mikilvægt. Og við erum mjög langt frá því ennþá. Og þess vegna finnst mér að stjórnarskrárumræða, hún þarf að hafa þetta element í sér, þar sem almenningur og þessi vitrænu einkenni samtals venjulegs fólks ráða einhverju það hvað síðan ákveðið. Ok, takk hérlega fyrir. Þá getið þið meira ekki farið fleiri spurningar í bili og ég vona að ég hafi nú náð að bera upp svona þess spurningar sem helst brenna á þeim sem að horfa. Við erum með smá glaðning í lokin, smá leynigjest. Ég vil byrja á að þakka Katrínu og Jóni kærlega fyrir komuna og fyrir að vera með okkur í þessari umræðu. Og ég ætla að bjóða velkomin þingmann Pírata Helga Hrafn Gunnarsson sem ætlar að segja loka orð á þessu málþingi. Halló, gaman að sjá ykkur bæði. Takk fyrir ykkar framlag til þessara umræðu. Eins og þið vitið mörg, ef ekki öll, að þá hefur á þessu kjörtímabili verið verkefni hjá hæstv. Forsætisráðherra Katrínu Jakobsdóttur að setja fram frumvörp nýja stjórnarskrá, grundvallaða á vinnunni sem hefur átt sér stað áður en hún æði mikil og þar á meðal auðvitað frumvarp stjórnlagaráðs. Þegar við ákváðum að taka þátt í þessum fundum, þá var það pínu umdeilt innan okkar raða, alveg skiljanlega. Mörgum fannst við vera að láta draga okkur á asnaeyrunum, sem mér að meina lausu, það má draga mig á asnaeyrunum. Ef forsætisráðherra hins vegar býður mér á fundum stjórnarskrána, þá mæti ég. Og það bara ákveðin prinsip afstaða og mér finnst það vera grundvallar atriði gagnvart mínum störfum og taka þátt í þeirri vinnu sem þar fer fram. Jafnvel ef mér persónulega illa við hana, en það væri ekki í þessari vinnu ef ég gæti það ekki.
og enginn ætti að vera í þessari vinnu sem getur það ekki. Hins vegar, þá var líka sú gagnrýni að Alþingi sé vanhæft til þess að gera breytingar á drögum stjórnlagaráðs. Og ég ekki alveg fullkomlega sammála því, ég treysti Alþingi alveg til að setja ákvæði íslensku sem þjóðtungu til dæmis, en það vanhæft í eðli sínu gagnvart því að setja sjálfum sér mörk. Það þegar valdhafar sjálfur ákveða sjálfur hvert mótvægið að vera við þeirra í valdi. Og það skín í gegn. Og núna þegar þessari vinnu lokið, niðurstaðan fyrir sumir vonbrigði, öðrum þetta bara eitt langt told you so, mér finnst það alveg sanngjarnt. En skjölin sem núna við stöndum frammi fyrir sýna þetta mjög vel. Og eitt uppáhaldsdæmi mitt frumvarpið framkvæmda valdið, þar sem eru sett tímamörk á forseta lýðveldisins. Hann má bara vera í 12 ára og ætlum að passa vald forsetans. Pæla þess í því. En það ekkert talað setjum mörk ráðherra, eins og í frumvarpi stjórnlagaráðs. Hvers vegna ekki? Vegna þess að það eru ráðherrar sjálfir sem ákveða hvað ætti að leggja fram. Þetta það einfalt. Og það pínlegt að lesa greinargerðina reyndar til að sýna frekar langa útlistingu á því hvað sé ekki í frumvarpinu sem hafi verið í öðrum hugmyndum. Það sé bara ekki stefnan að taka það upp. Og auðvitað ekki. Auðvitað ekki. Það punkturinn. Sömu sögum að segja frumvarpið þjóðaratkvæðagreiðslur, en ég ætla ekki mikið út í tæknina þar. Það eru mörg vandamál sem ég sé að við stöndum frammi fyrir hvað varðar áframhald málsins. Við erum ekkert endur öll sammála það hver þau vandamál eru og enn síður þá hvernig við að leysa þau. En það mikilvægt að áttum okkur á þeim og skiljum hver þau séu, allavega á tölum það og að við getum talað það bara opinskátt og heiðarlega án þess að fara í slag við hvort annað. En mig langar að benda á umsögn sem kom frá Lögmannafélagi Íslands við stjórnarskrárfrumvarpið eins og það var lagt fram á síðasta þingi. Nú, ég ætla ekki að fara yfir allt álitið, enda þetta 15 blaðsíður, en ég mæli með lestri þess, en þar kemur fram gagnrýni á eitt ákvæði í frumvarpi stjórnlagaráðs. Og ákvæðið svo hljóðandi: engan má beita pyndingum í annarri ómannúðlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu. Laganefnd leggur til að orðalagið refsingu verði fjarlægt. Þetta hljómar kannski þurrt, en fylgist með. Svo segja þau: dómstólum verður að vera heimilt að kveða á refsingar fyrir brot gegn almennum hegningarlögum eða sérrefsilaga ákvæðum. Þá verður framkvæmdarvaldshöfum að vera heimilt að beita refsingum í samræmi endanlega dóma. Þetta hljómar svo ansið pínleg mistök í frumvarpi stjórnlagaráðs. Það mætti spyrja sig, hvernig ætli þetta sé í gildandi stjórnarskrá? Lítum á það. Engan má beita pyndingum í annarri ómannúðlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu. Þetta copy-paste. Lögmannafélag Íslands eru ekki einhverjir viðvaningar. Það eru 6 háskólamenntaðir lögfræðingar með titilinn lögmaður sem skrifa undir þetta álit. Ég ekki að nefna þetta til þess að gera lítið úr þeim lögfræðingum. Ég viss að þetta sé mjög hæft fólk, en þetta sýnir nálgunina. Þetta sýnir viðhorfið sem frumvarp stjórnlagaráðs fær úr sumum röðum sérfræðinga. Þeir láta eins og einhver börn hafi komið saman, klippt og litað og límt og úr komið þetta frumvarp og þeir nálgast málið þannig. Þetta vandamál. Þetta þarf að laga. Ég ekki alveg með að hreinu hvernig, en ég legg til að við þurfum að gera það að verkum einhvern veginn að sérfræðingar taki málið alvarlega. En þá vil ég líka leggja til að við tökum sérfræðingarna alvarlega. Að við lesum það sem þeir skrifa, við íhugum það, við þurfum ekki að vera sammála þeim. En við þurfum að vita hvað þeir eru að segja. Við þurfum að skilja það og við þurfum að meta það við okkar eigin gildismat og hvað við viljum fá þessu plaggi. En nóg það. Það annað sem við þurfum að hafa í huga. Ég ekki sem það sé vandamál, ég held reyndar að það séu tækifæri fólkin í því. Að næsta ári verða kosningar 2021 og það er virði að velta fyrir sér að yngsti kjósendahópurinn þá var 5 ára í hruninu. Þessi hópur var 9 ára árið 2012. Það voru börn. Og ég hafði nýlega svona áhyggjur af því að þessi málstaður, ef hann væri bara áfram með þessu status quo og hann yrði eitthvað svona eldri kynslóðar málstaður, svolítið svo gjafakvótinn varð. Það eru heilu kynslóðin sem bara kannast ekkit við þá umræðu vegna þess að hún einhvern veginn erfiðist ekki yfir á nýju kynslóðina. Það er mér mikið gleðiefni að sjá að þessi dimmisbádómur ekki að rætast. Og þvert á móti sé ég mikinn drifkraft einmitt hjá ungu kynslóðinni og það er mjög mikilvægt en þess að þaðan koma nýjar hugmyndir og unga kynslóðin getur losað sig úr hlutum sem að kannski eldri kynslóðin er búin að deila mjög lengi og kannski orðið af pínum litlum kreddum hér og þar á öllum sviðum.
og skildi engan undra, við erum mjög fólk og þannig virkar þetta. En það líka ábyrgð okkar sem að vorum þarna 2012, ég reyndar bjóði útlutum á það tíma, en ég greið atkvæði. Það ábyrgð okkar að gera ungu kynslunni kleift að nálgast þetta á sínum eigin forsendum og sínu eigin gildismati. Sá unga kynslunni líka hluti af þessari þjóð, eins og það gleymist nú reynda stundum. Og við þurfum aðeins að líta út fyrir kassan það hvernig við ætlum að halda áfram með þetta mál. Nú erum við búin að berjast árum saman og hver niðurstaðan, status quo, og ekki halda í eina sekundu þetta sé eitthvað vandamál fyrir íhaldsöflin. Þau eru ekkert hrædd við okkur. Þau þurfa ekkert að hafa fyrir því að stöðva þetta mál. Það ekki þannig. Þau eru mjög auðvelt með það. Þannig að eitthvað erum við að gera vitlaust. Við þurfum að gera eitthvað annað, eitthvað nýtt. Til dæmis hafa ungu kynslunum við einhver liði meðal annars. En ein hugmynd sem hefur verið flaggað, ég ætla ekki að leggja til hér og nú, en ég vil að fólk pæli alvarlega í henni, og það að reyna að komast út úr þessari klemmu sem við erum í núna með einhvers konar nýju stjórnlagaþingi eða einhvers konar lýðræðislegri aðkomu heldur en einfaldlega kosningum til Alþingis. Því sá ferill ekki að virka. Og það sem meira að þetta mál komið í algjöra pattstöðu eins og Og það get ég sagt ykkur eftir þetta nefndarbrölt frá hæstvirtum forsætisráðherra að það eru tvö sjónarmið hérna sem Katrín Oddsdóttir hefur ítrekað farið yfir. Það spurningin, hver stjórnarskrárgjafinn? Og ef maður spyr marga þingmenn, þá segja margir þeirra berum orðum, það Alþingi. En leyfum mér að spyrja að einu. Einu sinni var Ísland konungsríki. Síðan urðum við lýðveldi. Getið þið séð fyrir okkur að við myndum einhvern tímann fara aftur yfir í konungsríki? Það þegar ákveðnar lýðræðislegar hugmyndir koma fram sem þær fara ekkert aftur ofan í boxið. Þær eru komnar til að vera. Fjandinn laus, andinn komin úr flöskunni og fer ekkert aftur ofan í hann. Eða tökum við aftur upp vistarband. Kannski var það góð hugmynd að hafa vistarband. Ég held ekki. Þess að við þroskuðumst og lærðum einhverri nýrri hugmynd sem var betri en svo sem kom á undan. Eða við að fara að byggja löggjöf meira á trúarsannfæringu eða trúarinnræti heldur en við gerum þetta varla. Vegna þess að við erum búin að átta okkur á því að það verra heldur en að byggja löggjöf á svona rökfræði og staðreyndum samkvæmt kenningunni. Nú þessi hugmynd komin að þjóðin stjórnarskrárgjafinn. Hún fer ekki neitt. Hún ekkert að fara að gefast upp. Það verður aldrei sú tíð að einhvern veginn þessi hópur sem vill nýja stjórnarskrá og vill að þjóðarviljinn sé virtur, hann einhvern veginn hugsa með sér, nei, kannski þjóðin bara ekki stjórnarskrárgjafinn, kannski ættum við bara að sleppa þessari hugmynd. Það verður ekki þannig og við ættum öll að átta okkur á þeirri staðreynd og ekki láta eins og það sé eitthvað öðruvísi. Og það þýðir að Lögmannafélag Íslands með fullri virðingu þarf líka að átta sig á þessari staðreynd. Ef fólk hefur eitthvað út á að setja frumvarpið, komið með hugmyndir að lausnum. Ef ykkur finnst ferlið ekki nógu gott, komið með betra ferli. Eða hugmynd þar að. Það ábyrgð ekki bara stjórnmálamanna heldur allra gagnrýnenda. Þetta leiðin sem við ætlum að fara. Að þjóðin stjórnarskrárgjafinn. Það ekkert til umræðu. Það enginn að fara að gefast upp á þessum málstað. Og ég ætla að ljúka ræðu minni á þeim orðum að við gefumst aldrei upp. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Helgi Hrafn. Ég ætlaði bara að bjóða gestum okkar að segja cirka 3 orð hvort áður en að við slítum þessu. Byrja á bara Jóni. Já, bara takk fyrir mig. Þú verður lesilegt og skemmtilegt. Já, 3 orð. Takk fyrir mig. Takk ykkur kærlega fyrir. Og takk fyrir að horfa og taka þátt. Þá bara segi ég þessu málþingi slítið.